Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Gɔaa Rɛl Gɔaa Rɔ kɛ naan di Kuoth kɛl. Ni cäŋ, ni cäŋ, ni cäŋ. Malɛ, malɛ, malɛ. Nuɛri Ŋundɛ Bök mal yɛn. Nuɛri Böödiɛ mal yɛn. Nuɛri Doctor Machar mal yɛn. Cɛ gɔaa. Ci lɔcdä tɛth. Bä kɔn moc kɛ dit, bä kulɛ wä kä man tɔɔl in daanɔ gua̱a̱th. Yɛ ni cɛ mith. Cɛ gɔaa bä kɔn yɛ kɛ muc dit kaŋ jɛ jɛ. Bɛ kulɛ tok. min bäŋ jal kɛ ji̱. Min ŋɛr na kɛ wä, min ruac na kɛ kööc, min Kuoth jɔŋ diaal. Gucä nyɔl, gucä nyɔl, gucä jiɛn da̱ŋ jäl kɛ. Leny na kɛ thiak. Bäŋ jal kɛ wä. Gucä nyɔl, gucä nyɔl, gucä jiɛn da̱ŋ jäl kɛ. Leny na kɛ duɔ̱ɔ̱p. Bäŋ jal kɛ wä. Gucä nyɔl, gucä nyɔl, gucä jiɛn da̱ŋ jäl kɛ. Leny na kɛ duɔ̱ɔ̱p. Bäŋ jal kɛ wä. Leny na kɛ thiak. Bäŋ jal kɛ wä. Leny na kɛ duɔ̱ɔ̱p. Bäŋ jal kɛ wä. Leny na kɛ duɔ̱ɔ̱p. Bäŋ jal kɛ wä. Leny na kɛ lɛp. Bäŋ jal kɛ wä. Leny na kɛ thiak. Bäŋ jal kɛ wä. Leny na kɛ jal. Bäŋ jal kɛ wä. Leny na kɛ duɔ̱ɔ̱p. Bäŋ jal kɛ wä. Bäŋ jal kɛ wä. Bäŋ jal kɛ wä. Leny na kɛ duɔ̱ɔ̱p. Bäŋ jal kɛ wä. Leny na kɛ duɔ̱ɔ̱p. Bäŋ jal kɛ wä. Bäŋ jal kɛ wä. Cɛ nyɔk ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth gɔ̱a̱r ɛl gɔ̱a̱r ɔ kɛ na̱n di Kuoth kɛl. A liak kɛnɛ puɔ̱ny wëë ni kä kua̱r kua̱r ni nhial kä bɛ mal dɛ kä kɔn diaal. Kɔn Nuɛri tin ci bath rɛy wec mi cɔal i̱ Nuer Nation. Cɛ gɔaa bä yɛ moc kɛ riet ti tiaani kiɛ kɛ ti ŋuan ɛmɛth. Bɛ kua gua̱c ci wi̱cdä thuɔ̱k thi̱n ɔ kä lɔcdä jiɛth. Bɛ kua gua̱c ci wi̱cdä thuɔ̱k thi̱n ɔ kä lɔcdä jiɛth. Ɛn jɛn ɔ. Ruac ɛmɛ ɛ kui̱ ruac ɛnan ci tuɔɔk kɛ kui̱ nyaatdan. Thilɛ bɛl mi di̱i̱t mi bä la̱th. Kɛ ɣöö bä jiökni Kuoth Nhial ɛn cɔal i̱ Dɛŋ Tɛth ɣöö lɔcdɛ kɔc kɛ kɔn. Ŋuani diaal cikɛ thuɔ̱k. Bi ti ŋuani kɛn cɛ tuɔɔk pan kä jɛ kä cɛ tuɔɔk pan kä ŋuɔ̱t ɛmɛ run bä. Bi ti ŋuani kɛn bi ti bi lɛ ŋuani walɛ bikɛ tuɔɔk. Kä do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Kɛ ɣöö ci Kuoth go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kɔn luɔc tëkɛ tëkɛ kɔn kä bɛ kɔn nyɔk luc maar. Ɛ ci lät kɔn ɛn guic kɔn ɛ i̱ leny kɔn Kuoth kɛ pɛl kɛ kɛ. Ci kɛn kɔn tuɔɔk kä kɔn diaal. Ba kɔn kulɛ nyɔk luc gɔɔy. Kɛ ɣöö ci kɔn do̱r thil gua̱a̱k kɔn thi̱n. Ruac ɛn ci tuɔɔk kɛ kui̱ nyaatdan. Dee ku luäŋni yɛ yɛn dhɔl. Kɛ ɣöö jɛn cia nɛnɛ. Ɛ jɛn cia nɛnɛ ci wi̱i̱ ni panykun kärɔ. Kɛ ɣöö cärɛ mi gɔaa yɛ pan kɛn walɛ cɛ bɛc. Ɛ tuukɛ ni kä manikun bä ci ma yɛn. Manikun ku la kɔn. Cɛ tuɔɔk ni kɛ nɛy. Ɛ ŋot yɛn kɛ kuɛ yɛn i̱ den kulɛ la̱t ɛ walɛ. Kɛ ɣöö ci duer pek dee cop. Ci kɔn manikun ɛ jek ɛ bɛc. Before kɛn yɛn ɛ ni jek ɛ bɛc. Kɔn manikun tëë tuɔɔk ɛ kɛ nɛy. Ci nɛy jek ɛ bɛc before kɛn yɛn ɛ jek ɛ bɛc. Gɔw ni manikɔ. Jɛn ciɛ ma lɔcdɛ jiɛth duŋni ɣöö thil duɔ̱ɔ̱r mi dee lat. Tëëkɛ guäth ŋuan ti bä cop yɔ mi ciɛ i̱ jac, please. Päl lɔcdu piny. Käm ni dueerä käm ni ɛ ɣɛl ɛ ɣɛn. Nɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ two culture kä kɛ rɔɔdɛ. Culture ëë ti kä Gambɛlɛ mëë tuɔɔk kɛ 2005. Ɛ ben ni kä 2015. Thilɛ ŋɔaani ti ci tɔ̱tɔ̱ni ti ci tuɔɔk thi̱n. Mëë cɛ ben kä 15. A wä kä 18, a wä kä 16. Cu nɛy tëë kɔn tëë tok culture kä Gambɛlɛ. Cukɛ nyuur. Cua culture cua ka̱n i̱ nyiŋ. Nyiŋ. Tëë ci culture ka̱n. I̱ kɛ ɣöö duth kɛn. Ɛn walɛ ŋu la solution ɔ? Ma la solution kä yɛ yɛn nyiŋ, ŋu la solution today? Mɛn ca lar. A ruac Kuɔth kä ca lar a gökdan wal. Ɛn ɣöö bi yɛn, ca kɔn ka̱m gɔ̱a̱r. Ci kɔn gɔ̱a̱r lo̱k. Ca wä bi yɛn rol kɛ mer. Kɛ ɣöö pɛl ɛn dan ɛn wi̱i̱ yi̱kni jɛ kä gua̱ndɛ. A cɛ tuɔɔk kä ji̱. La i̱ wi̱i̱ a nɛk a before ki̱ni pɛl i̱ jek. Pɛl ɛn wi̱i̱ jiäkni jɛ kä gua̱ndɛ ɛ ci tuɔɔk kä ji̱. La i̱ wi̱i̱ a nɛk ɛ before ki̱ni pɛl ɛ ki̱ni ni cop. Ta̱yɛ yɛ dan ëë ca kɔn ca wi̱c yaŋ cuɔt piny kɛ jɛ. Ɛ gökdan. Ɛ walɛ ci kɔn kulɛ wee ci kɔn pɛr kä ɣöö ci wi̱cdan i̱ cɛ bä raar gööli i̱ ci kɔn pɛl kɛ pɛl mɛ ka̱n ni ŋun. Ka̱n pɛl ka̱n ni luɔc kɔn ram ëë ci wi̱c yaŋ cuɔt piny. Ka̱n ni luɔc kɔn ku kɔn lɛ ben wee bi kɔn ɛ bɛ mac. Kɛ neni nɛn kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ neni nɛn kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi kɔn pɛl yɛ ca cuɔt piny, yɛ ca cuɔt piny. Wi̱c yaŋ yɛ ca kuny wut mi cɔal i̱ Ŋundɛ Mböŋ. Kɛnɛ ni nyɔk mi wɛɛtɛ jɛ. Ɛ bɛ kɔn jiök i̱ pɛl yɛ ca tɔw kä yɛ jɛ nɛ. Kua pɛl wun ka̱n ci kɔn pɛl bɛ mac kɛ ta̱a̱ŋdan in ci kɔn ɛ guic kɛ jɛ kä ji̱kɛ. Ku Nhiali Dɛŋ Tɛth cɛ pɛl ka̱n cɛ ka̱m ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔŋ. Ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔŋ cikɛ kɔn nööŋ pɛliɛn. Pɛl ëë ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔŋ ɛ nööŋ kɔn. Cɛ kulɛ pek ni walɛ. Ca kɔn nööŋ mi cɔl i̱ ruac Kuɔth kɛ thoŋ nɛn ti kɔ̱kiɛn. 2015. Ëë jiɛn kɛ nɛy tëë kɔn tëë la duth kɛ youth. Mëë pal kɛ jɛ yɛ yɛn tin kɔn ɛn ca ben dap rɛy Yecu. Cɛ ben pekni. Yi̱k kä duɔ̱ɔ̱r mi ka̱n kɔn ka̱m. Ɛ jɛn mɛn ɛ jɛ luɔt kä mɛn dan ɛn ciɛn bi bɛɛl ɛlɔ̱ŋ ko̱ ŋa̱cɛ. Ɛ ram ëë kuny wi̱c, ram ëë kuny pɛlan kɛnɛ kɔn i̱ luɔc pɛl cäŋ banɛ rɔ bɛl ɛ walɛ. Kɛ yi̱k pɛl kä mi dɔ̱diɛn mi ken kɔn pek dɛ ŋa̱c. Jɛn ëë kun nɛy rɔ lɔ ben nyuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ kɔn man i̱ kun i̱ ci ma yɛn yɛn nyi. Kɛ ɣöö wi̱i̱ yi̱kni pɛl mi dɔ̱diɛn mi ka̱n i̱ ka̱mi. Duŋ nyam ɛ tɔt inan. Ji̱n nhiam ɛ tɔt inan ɛ ka̱n wä kä tin latä. Min dee ka̱mi kɛ nhiam nyaatɛ. Ɛ lɔcdu kɔc kä tin ci wä thi̱n. Ɛ jiɛn yi̱k pɛl kä. Kä jiɛn guudiɛn bä. Kɛ ɣöö culture an kɔn Nuääri kän kɔn a thɔl. Mɛ nhiam. Gua̱nikun. Gaat manikɔ. Kä gua̱nikɔ kä gaat, kä gua̱ndɔɔŋnikun yɛn nyiŋ. Kän kɛn ɣöö bikɛ yɛ nyuɔ̱th ciaŋ kän kɛn a thɔl. Ka̱n yɛ thɔl kä ɣöö dee yɛ nyuɔ̱th ciaŋ rɛw kä Nuääri mëëdan. Dee yɛ nyuɔ̱th ta̱a̱ ŋäc kä ŋɔaani. Ka̱n a kɔn thɔl ciɛ manikun. Kɛ ɣöö ci Dɛŋ Tɛth ɛ go̱ri bɛ kɔn nyuɔ̱th tëk ɛn tëk ɛ kɔn. Ci kɔn ta̱a̱dan guic, ci mi thilɛ luɔt. Ku kɔn lɛ ben wä bi kɔn bi loc kä ta̱a̱dan, ci kɔn ɛ bi mac, ci kɔn ɛ bi mat kɛ ta̱a̱ juri. Ɛn täämɛ cɛ kɔn wä nööŋ jɛ lɔaac kɛ ɣöö ŋot kɔn kä thuɔ̱k. Cɛ kɔn nööŋ jɛ lɔaac kɛ ŋot kɔn kä thuɔ̱k. Cäŋɛ ni tëë ci nɛy kɛ bɛ la̱t kɔn manikun ŋot ɛ jɛ lɔcda. Kɛ ɣöö la lät i̱ gua̱n ciɛ la̱th thi̱n run ciɛ ben ɛn la jiäk i̱ bɛcɛ. Kɛ ɣöö kui̱ci ta̱a̱dɛ min wi̱i̱ thi̱n kɛ jɛ. Kɛnɛ mɛ ŋu ëë rom culture ti gööl ti ka̱n ŋa̱c. Kɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ rɛy kuɔth dhɔ̱diɛn. Ɛ jiɛn ni kɛ ta̱a̱n ti kɛ ji̱n i̱ wen. La wi̱i̱ a thiɛk kɛ more than ram ɛn da̱a̱n ɛ kui̱ lɛ nööŋ kuothɛ. Kɛ ɣöö cɛ bi rom kɛ tɛ̈th lɔaacdan. Kɛnɛ ɣöö ci kɔn ɛ ŋa̱c i̱ ci kɔn gɔ̱a̱r ŋa̱c then gua̱nikun. Ɛ jɛn tekɛ ɛn ca̱a̱pä ti. Cäŋɛ ni kɛn nɛy dee kɔn ɛ tekɛ thurni. Mi ci wä thuɔ̱ɔ̱r kɛ luɔt mi rɔ̱diɛn mi ka̱n kɔn ŋa̱c yan kɛ ji̱ for life. Kä kɛ ɣöö ci kɛn ɛ rialikä. Mi ci kɛn ɛ rialikä ji̱ mɛn ci kɛn rialikä guäthnikiɛn diaal. Kɛ nɛy tëë ci pɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë ca ka̱m kɛn pɛl. Ci kɛn kɛɛr kɛ ɣöö cäŋ lɛl kɛ lɛ guic bä kɛn tëë guic kɛ thilɛ ŋu. Thilɛ gak, thilɛ wiee. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ ŋa̱c ji̱ tëkdiɛn. Kɛ ɣöö ŋot kɔn kä thuɔ̱k. Cɛ kɔn bɛ näk. Kɛ ɣöö kɛn kɔn i̱ tekɛ system wec muɔ̱ɔ̱n. Mɛn kualɛ lar yɛ. Culture in da̱a̱n lat kɛ kä Gambɛlɛ. Mi bia ŋo̱o̱ thi̱n. Kuäär Gambɛlɛ bɛ rialikä. Kɛ ɣöö culture go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛn bul go̱o̱rɛ jɛ tëëkɛ tueethni ti pua̱t kɛ jɛ. Bɛ dhil tëëkɛ nɛy ti di̱t. Ti ba ta̱a̱ da̱a̱n ɛ ba lät ŋa̱r ba la̱t kɛ jɛ. Bɛ dhil tekɛ nɛy ti di̱t ti bia lueek ti ca ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni la kɛn ŋuɔ kɛn ŋuni a lät. Ba kɛ ruëëc ruac kɛ ɣöö nɛmɛ mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ɛ mi ku ca̱a̱t kɛ ɣöö dee mɛn da̱a̱n ɛ lät yɛn ɛ dee ɛ wä ya̱r. Ca bi ja̱ bi jɔɔc. Ba yɛ kuëë ruac mi cäŋ tëëkɛ ram mi go̱o̱r ɣöö dee cäpdɛ la̱t bɛ ɣä dual kɛ mɛn cɛ liŋ pan. Nɛmɔ go̱o̱r ɣöö ba lät kä yɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛn tin ŋi̱eec kɛ gaat kɛ duth Nuääri mëë wal. Tin ŋi̱eec kɛ gaat kɛ duth Nuääri mëë wal. Bia rialikä ɣöö mɛn la̱t kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ɛ mi ci wä gua̱c kɛ mɛn lät yɛn ɛ. Ca bi go̱r ɣöö ba la̱t. Bi yɛn ɛ la̱t kɛ. Duŋ ɣöö ɛnɛ. Culture ëëdan ëë ba bä la̱t kɛ 2015 wä kä 16. Ɛ bä kä walɛ. Ɛ duer. Kä Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö thil nɛy ti dee wä dunh kɛn. Kä tekɛ rɛy putkä. Thilɛ nɛy ti dee wä duth. Kɛ yio̱o̱th. Kɛ tiɛk. Kɛ ti gɔw. Kä wä tha̱a̱ŋdiɛn kɛ lia̱a̱. Mi ci nɔmɔ a duer. Ɛ jɛn däk dee piny ɛn ɛ ku Kuoth ɛ lɛ nyuɔ̱th yɛmɛ ɛ ɣöö mëë cia car kɛn Kuoth dhan ɛ nhɔk. Kuoth Nuääri kɛn ɛ nhɔk. Ɛn täämɛ nɛmɛ cɛ däk piny ɛ jiäk. Kɛ ɣöö kɛn nɛy kɛn ji̱ kɛ tin kɔn ɛ ku duɔ̱ɔ̱r la lät. Mi kulɛ jɔɔc ni kɛn ɣöö tëëkɛ ti jiäk ti jɔɔc kä kɛ. Ni cäŋ rɔ̱diɛn ca kathɛt ca bia lathkɛ. Kɛ ɣöö bi na puɔ̱c kɛ jɛ ba cuɔt piny. Ɛ culture mi ci Kuoth ɛ lo̱k. Kɛ ɣöö mɛn ci kɔn ɔ dɔp, ci kɔn ɔ dɔp ni mɛn ca la̱t. Mɛn kua wi̱cda lɛ riaw kɛ jɛ. Ɛ ja̱ŋ ku wecda lɛ däk. I̱ cuaŋ a buɔl kä wa ti̱ti̱ kä wakɛ mi näk a ti̱ti̱ni. Gaŋ a tëk kɔ̱kiɛn gaŋ a kä POC ni li̱w kɛn thi̱n. Wä ti̱ti̱ni kɛ mi duth kɛn buɔl. Dee Kuoth an ŋu kulɛ car. Dee kulɛ pak di ca kɔn kulɛ nyuɔth. Pekɛ nanɛ tekɛ kɔn. Walɛ ni mɛ. Cia bi ga̱a̱c ɛ lɔ̱ŋ yɛn dhɔɔl. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö mëë cia car, mëë ca car ɛ ɣöö ba wee mi duɔth kɛ buɔl kä wä thaak wec kɛ mi li̱wɛ. Ɛ jɛn tekɛ cap walɛ kä. Ɛ jɛn tekɛ cap walɛ kä. Kɛ ɣöö kä nɛy diaal ëë kɔn tëë tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛn ɣöö tëëkɛ culture mi ba la̱t kä Gambɛlɛ. Kä tëëkɛ youth ba kuany ji̱kiɛn ci kɛn ŋot tëëkɛ. Kɛ ɣöö kän Kuoth an a rialikä i̱ tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath bi ja̱l kɛ tɛ̈th lɔaac. Kɛ nɛy ti wäl lia̱a̱. Thilɛ jɛ. Cɛ kɛn diaal ruɔp kɛɛl. Kɛn Kuothdan ɛ lar kɛ ɣöö wi̱i̱ ɛn wi̱i̱ kɛ kɔn ŋäc Kuothdan ɛ. Thil nɛy ti dee wee mi tɛth lɔcdiɛn. Thilɛ bi̱i̱ mi dee kui̱ kɛ lak. Luɔtdɛ tekɛ ɛmɛn te cɛn nhial ɛ nɛmɛ cɛn ɛ dee lak kä pinydɛ lɔthɛ. Kiɛ pinydɛ dee lak dee nhial ɛ dee bɛ lɔth cɛ dee gɔaa. Nuäär kɛ kɛl. Thilɛ tha̱a̱ŋ nɛɛni ti dee tek dɔl. Kɛ nɛy ti wäl lia̱a̱. Nɛy ti tekɛ POC ni li̱w. Nɛy ti ca ŋak guäthnikiɛn i̱ ca ŋak thi̱n kɛ pi̱w li̱w kɛ. Nɛy ti kɔn ɛ na̱k ni kɛ kɛ tet guäthnikiɛn ɛn tekɛ thi̱n dho̱rkiɛn li̱w kɛ. Nɛy ti ni ka buur. Nɛy ti a duel Kuɔth. Kä Gambɛlɛ gua̱a̱n tɛth lɔc nath thi̱n. Solution dɛ. Cɛ kɔn diaal cop a walɛ kɛ lul. Mɛ ram ci dee cop thi̱n. Kɛ ɣöö di puɔ̱nydan ɛ kɛl. Ram mi cual i̱ Nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö dap kɛ kɔn gua̱a̱ kɛl. Lɔc ŋak mi ɛ jiɛk mɛ lɔcdu bɛ ben jiɛk cäŋ ɛ ji̱n ti yɛn kɛ tɛr. Kɛ nɛy den ca ŋuɔk jɔɔr ɛ Kuoth kɛ kɛn ci te kɛɛl kɛ kɔn tɔ. Mi ŋot kɛ mi ti kɛ maar bi dhil, bi lɔcdu dhil jiɛk kɛ ben ca lät kä ŋak. Capɛ mɛ yɛn dhɔɔl ɛ ɣöö ci yɛn Kuothdun ci yɛn ɛ päl. Kɛ ɣöö ci yɛn ta̱a̱ yɛ tekɛ ci yɛn ɛ päl cia bä lan i̱ ŋa̱a̱ri. I̱ yɛn ŋuɛ̈ni päl i̱ yɛn kɛ ɣöö cia gɔ̱a̱r. Cia gua̱nikun ci yɛn kɛ leny. Duŋ mi ɛ mëë ti nɛy tëë kɔn ëë tuɔɔk ɛ culture thi̱n ci tet cɛ tet cikɛ dee ben. Kä mëë cikɛ ben rɛc kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn cakɛ bɛ woc. Kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ kulɛ ben. Mi yarkɛ yɛ kɛ jɛ kä kɛn yɛn ɛ nɛn. Mɛ nɛn yɛn ɛ culture in daan in lät ji̱ kɛ jɛ kä ja̱a̱ŋ. Kɛn yɛn ti ci tet kɛn yɛn kɛ nɛn. Nɛy dee kɔn ɛ la̱t kɛ ti ci ti kualɛ nyoth thi̱n kɛ ji̱ go̱lkä. Kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ji̱ go̱lkä nyɛrɛ kɔn in tin duɔth kɔn i̱ bul ca lät ca go̱ri jɛ. I̱ dee raan kɛth. Kööbä mɛn ca lat bɛ yar. Ɛn täämɛ kɛ ɣöö ca ŋa̱c i̱ ci yɛn bi duŋ thi̱n ɛ dɔ̱ŋ dee nyinkun bɛ gɔw ca ben nyɔk ni yɛ kɛ muc dɔ̱diɛn kɛ ɣöö kök ɛnan in ca yɛ kɔk ɛ jɛ ca thuɔ̱kdun ca naŋ. Ni kä jɔw wee ca kɔn liŋ yɛ kɛ yɛn nɛy ti gɔw ti cakɛ diit ti gɔw cua yɛ kɔk. A cɛy-tan mi cɔal i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ thuri nikɛ. Cu nyinkun ëë liɛk yɛn ɛ Kuothdun cukɛ pak cu di̱i̱tkun cua di̱i̱t ɛ thɛthɛr. Cɛ bä luny kä ɣöö dee yɛn culture wun dee yɛn ɛ yi̱k ɛ gɔaa dee yɛn ɛ rialikä. Ca ben nööŋ ni yɛ mɛn ti piny ɛmɔ kä thɛl wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä ci jɛn culture ëë tëë kɔn. Ruet kɛ nyɛr wecdan kä cakɛ nyoth. Ji̱n yɛn ɛ mecdu. Nyamɛ wec yɛn ɛ go̱r ca lar kɛ cɛ wec ciöl ŋak. Thilɛ. Kä puɔ̱ny ciɛ kɛnɛ cɔwdɛ duëël. Ɛn ti kɛ thi̱n ɛn daap kɛn gaat wut ëë ciɛ kuɛn i̱ nyiɛɛr kɛ cɔrɔ dee luny ɛ bɛ rɔɔdɛ guic ɛn ɛn ɛ thilɛ jɛ. Bumɛ tet. Ɛ cäŋ ci duɔth ni jɛn cäŋ kärɔ̱. Kɛ ɣöö la puɔ̱nyda wee niɛw kɛ mal. Kɛ ɣöö dualɛ. Ta̱a̱mɛ. Ta̱a̱mɛ. Kä kɛn Kuothdan ëë ku kɔl ɛ pen pɛl. Kɛnɛ kɔn ni luɔc. Luɔt pɛl kɛ pɛl jɛnɛ ku kɔn lɛ bɛ mac kɛ buɔ̱m. Kur ciënɛn ɛn ku kɔn lɛ päl. Duŋ go̱o̱kä danɛ ku mɔ kualɛ päl jiäk ja̱nikä. Kɛ kɔn diaal kɔn kur ciënɛ kɛ te la̱t kɛ ti̱ti̱ni. Kɛ kɔn kur ciënɛ kɔn diaal. Ja̱ni. Min ci na jiɛɛn kä cɛy-tan bä na kä thuɔ̱k, thuɔ̱k jani. Mëë thuɔ̱k kulɛ ben nyɔk ni na kɛ dhuny jɔɔr. Thilɛ gat mi dap kɛ rɛy buɔykä. Mi dee ti ci ti ti la̱t thilɛ ciek mi te rɛy buɔykä. Mi dee ti ci ti ti ni la̱t. Thilɛ wut mi te rɛy buɔykä mi dee ti ci ti ti ni la̱t. Thilɛ jɛ. Ɛ ci ŋuäni ta̱a̱ yɛ danɛ ti nani baaŋ. Ɛ ŋa̱th kɛ ni Kuoth Nhial la duali kɛ nhial. Kä tëkɛ ti kɔn thi̱n. Kä tëkɛ ti kɔn thi̱n. Kɔn tëëkɛ kuth wä na thi̱n cɛ pa̱k cɛ thil Kuoth. Ci gɔaa ni Kuoth ëë wal ëë dual kɔn kɛ jiɔm. Kɛ ɣöö yien kɔn ro̱o̱dan gaŋ rɔɔdu. Jɛn kɔn baŋä thil bieyni. Kä puɔ̱nydu ji̱n ciɛk a cäŋ jiäk ni ji̱ puaaki. Kä thilɛ kɔn bieyni. La guic kɛ la ɣöö ti̱i̱ kɛ dual kärɔ̱. Täämɛ canɛ bieyni päl. Canɛ pa̱ny kɔn wä kɔak. Canɛ pa̱ny kɔn wä kɔak ala kɔn. Kɔk rɔɔdu la ji̱n. Bi rɔ bɛ nyuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ la ji̱n. Kuɔ la pɛl ɛn diɛn ɛ degree in tiani ji̱ kɔn ɛ ka̱m raar kɛ ji̱ mɔ. Ɛ mɛn diɛn banɛ wä jiök ɔ thi̱n kui̱c mi. Kä ji̱ tëk kɛɛliw duɔth. Ɛ Kuoth ɛn diɛn ɛn ɛ ku kɔn ɛ la pal ɔ. Kä ci Kuoth a lar i̱ cu mi jiääk lät. Ɛ Kuoth ɛn diɛn wä kɔn i̱ pal. Ɛn i̱ ŋuäni Kuoth an ëëdan ɛ Kuoth an ëë wal thilɛ mi la̱tkɛ. Pa̱nykun yɛn dhɔɔl ŋa̱cɛ jɛ ɛ gɔaa ni ɛn walɛ ni mɛ ɣöö yɛn cia luɔc kä 1 year old child ɛn tɔɔndan. Yɛn dhɔɔl diaal kɛ nyiekun. Kɛ ɣöö cia thil ruac kumɛ kä mi bia luäŋ. Cia thil ɣöö bia rɔ̱du luäŋ ɛ ruec. Ni kɛ ɣöö jäl yɛ rɔ̱dun ala pa̱nykun yɛn dhɔɔl ɛ cia rɔ lɛ luäk. Ala wuni. Ci nyiekun ci duŋdiɛn a bath. Thilɛ mi lɛ raan ɛ lɛ wan kärɔɔdɛ kärɔadɛ kɛ ɣöö man gan. Walɛ ni mɛ kua wec kua nyɔk a käm guuk gua̱nikun. Ti kɛɛl kɛɛl a tɔ̱ni. Kä nyɔak kɛ wec kä käm gua̱ndɔɔŋnikun. A bia ruacdiɛ liŋ ɛ ɣöö kɛn i̱ lat kɛn iŋu. Köön tämɛ cia thöl thöm i̱ bia luäŋ kɛ lätni. Kɛ ɣöö wädun rɛy riɛk kɛnɛ mɛ a kɛn yɛn kɔn tekɛ wec thilɛ ram mi bi nyuur riɛŋ kɛ bi ŋɔaa bi gɔaa ni Nigeria. Cia thöl yɛn dhɔr. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa dun wun mɔ a cɛ ɣɔk kɛ waa wuu baaŋ kɛ tet lät yɛn kɛ tet. Gɔ̱a̱r in ca yɛ kulɛ ɣɔ̱k ŋi̱eec kɛ jɛ kuɛ la gɔ̱a̱r in diɛn. Ŋuäni wun mi ci wä rɛy ɣɔɔk ni wä run kä te pur. Kɛ ŋäcɛ mi jiääk. Ŋäcɛ mi jiääk. Kä yɛn gɔ̱a̱rä ti te tekɛ degree ni ti. Pɛl ɛn da̱a̱n ɛn jiɛk ɛ yio̱w. Kä Facebook i̱ bi ti jiäk lat i̱ bi yio̱w jiäk bi ŋa̱c i̱ ɣöö ci rɔ kɔk. Kä cɛy-tan ɛ ku kɔn lo̱k ɛ ŋu ku kɔn lo̱k ɛ kä pal kɔn ɛ. Kɛ ɣöö mi muɔc kɛ ji̱ kɛ yio̱w ɛ ram mi kui̱ci. I̱ kɛ ɣöö ci kueth. Muɔc kɛ ji̱ kɛ yio̱w kɛ ɣöö ci rɔɔdu kɔak ci puɔ̱nydu kɔak. Ɛ cɛy-tan mith ku kɔn lɛ go̱rä. Kä ci kɔn cɛy-tan lät kä already. Ɛ cɛy-tan mith. Kä ci kɔn lät kä kɛ ɣöö muɔc kɛ ji̱ kɛ yio̱w ram kui̱ci kɛ ɣöö ci rɔɔdu kueth. Kä ruaadu kä ruaadu. Thilɛ gɔɔy puɔ̱ny, gɔɔy puɔ̱ny ɛmɛ mɛ yi Kuoth ɛ cak. Ca rep, ca rep kɛ duɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱n ca tɛth ɛ gɔaa Kuoth Nhial ca rep kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ a tin kɔn ɛ bi naar ɔ bi rep kɛ kɛ la jɔɔc ɛ nɔmɔ rep ɛ ni jɛ. Mɛn ci Kuoth ɛ cak thilɛ diɛw mi ca wä nɛn kä jɛ. Kɛ ɣöö gɔɔydɛ ca luäŋ kɛ piɛth. Cɛr kɔn ɛ gɔw. Te la duali kɛ ram mi kui̱ci bi dual kɛ rɔ kä ruaadu ci kɔn kɛ pɛl. Ruac kɔn i̱ yes. I̱ benefit. Ɛn i̱ jɛn benefit ɛn ɛmɛ. Ji̱n nyam a tɔ̱ naan cin ciötdu bi lɛ kɛk. Ɛ jɛn ci nɛn. Ɛ ta̱a̱m. Mɛn dee ka̱m mi nyaadä. Mi ki̱ni duɔ̱ɔ̱r kɔn ŋa̱c. La ya nyuɔth kɛ mɛn tekɛ ji̱. Ciɛ big deal. Ɛn ɣöö tëë mi ci tuɔɔk kä ji̱. Thilɛ jɛ. Tëë kä nɛy diaal. Mistake ɛ mistake. Kɛ ɣöö pua̱nykun yɛn nyiëëŋ cia rɔɔdu lo̱k. Kä gɔɔy pua̱ny cɛ pay tuɔɔk ɛ yɛ tëë thi̱n wal ni kä gua̱ndɔɔŋni kɔn. Kä nɛy diaal a ɣaa kuɛn kɛ kɛɛl cäŋ ɛ ram mi cɔr kɛnɛ ram mi dueeny kuɛn jɛ ɛ ba dap kɛ gat mi bɛ leny ni gat ram mi guic. Kɛ ɣöö ti diaal ti kɛn kɛ Kuoth Nhial. Bi lɔcdu pal piny. Kɛ ɣöö ɛ ta̱a̱m. Ji̱ ram mi tɔt bi lɔcdu pal piny. But nɛmɛ ba rialikä a kuäär naan ti kä Gambɛlɛ. Ɣöö culture mɔ bɛ ji̱ kɛ guic i̱ ka tetni kiɛ ba gɛk. Ba gɛk ba luɔc wi̱i̱ni ko̱o̱n ni mëëdan dee wec ji̱ dhuaar ŋäc kɛ buɔl ɛ kɔn ɛ la pua̱tkɛ. Mi ca bul bi na bi pual kɛ puɔl na mɛ bi nɛy tɔ gaatkiɛn ku ja pual kɛ dhorikiɛn. Ca bi lɛ mat kɛ mat ɛmɛ kɛ ɣöö bi pɛl mi wiaa bi cueeri mi wiaa bi ni thɔŋ mi ba gaat bi moc kɛ mi dɔ̱ŋ ca dee lat wi̱i̱nikiɛn. Kɛ ɣöö cɛ tekɛ ta̱a̱ rɔ̱diɛn. Ni ɛn ta̱a̱ naan wukɛ te dhorikiɛn kärɔ kɛn gaat tëëkɛ culture mi wala thiek gɔaa. Mɛ cɛ nɛn cɛ wen ɛmɛ cäŋ bɛ pɛn piny. Ba guecdɛ lo̱k. Koni ta̱a̱ do̱ny kä mɛ naan do̱ny kɛ kɛ ci do̱ny mi gɔaa. Ni culture naan ja̱ŋ a lät ci kɛn lät. Kɛ lät mɛ lät nueeri jɛ kɛ jɛ. Bul ɛ naan ɛn dɔɔny nueeri jɛ ɛ bul yɔ̱ɔ̱ŋ ɛ go̱l kä kɔn nueeri cikɛ yɔ̱ɔ̱ŋ already. Dɔɔny kɛn bul ɛ la nööŋ cuŋkä cuŋkä cuŋkä. Cim kä rɔ cuŋkä. Kuɛ la culture mi tini. Kä bul mëëdan la pua̱t kɛ la ɣöö cɔŋ ni puɔ̱ny buɔɔl ɛ ba ŋa̱c i̱ ŋa̱k i̱ cɔŋ ni bul. Mi thil pɛl mi te piny ɛmɔ. Ni ɛn puɔ̱ny nyal mi ca i̱ go̱o̱rɛ ti kɛ go̱o̱ri ti la mal ɛ ben ɛ la ya löök ɛ nyɛr ɛ kɔŋ kɛ ɣöö puɔl inaŋ. Bi ɛ go̱o̱ri bi jal ɛ ji̱n nyam mi ba ŋa̱c i̱ ɛ ji̱n nyaŋa. Kä gɔɔy ɛn tekɛ ji̱ ci bi gɔaa raar bi gɔaa mi ni rɛc mi kɛ ɣöö gaŋ rɔɔdu kɛ tet. Ci rɔ bi ja̱ wa way ni ji̱ baŋ ram mi ken ni luɔt aŋa̱c. Päl rɔɔdu piny. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ thɛmɛ ba lɛl. Duni ɣöö yɛn dhɔr lueek yɛn diaal. Ca tam kɛ kui̱dan ba ca jɛn kui̱dan ba kɔn weri bi ti ŋuan bikɛ jiɛɛk kä kɔn kɛ ŋua̱t tɔr mɛ. Ɛ jɛn gua̱dan bi ti diaal bikɛ gɔw kɛ gua̱p i̱ ben. Ti diaal bikɛ gɔw kɛ gua̱p i̱ ben. Thilɛ ŋu. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. But kɛnɛ diaal ɛn kɔn ɛn ci baŋ jek. Kɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi ci raan ɛ cam kɛn gua̱a̱th tamɛ kä. Bi nyin kɛ diaal bikɛ lo̱c jɔk kɛ jiɛɛk. Nyin kɛ diaal bikɛ lo̱c jɔk kɛ jiɛɛk. Kɛ ci tam gɔaa tam tamɛ kä ram mi til kɛ tam tamɛ kä thilɛ gua̱a̱th. Ɛ tam mi bec bec. Cäŋ cien bi cuɔm ni kɛn diaal. An dee lueek ni nyaadä mi na lɔcdu kɔc. Thilɛ jɛ ci niw. Ci niw. Ka̱n ŋa̱cni ta̱a̱ŋdan ɛn lɛt kɛ jɛ. Muɔɔri ji̱ kɛn ɛ la̱t ɛ wi̱c ɛmɛ ci rɔ̱ŋ. Tɛm ku raan ɛ la wi̱i̱ a guic kɛ jɔak kä ciɛ dui̱r. Kɛ kɛn ɛ ta̱a̱ŋdan ɛ lät ɛ rɔ kɛn ɛ ŋa̱c. Ta̱a̱ lät ɛ rɔ kɛn ɛ ŋa̱c. Puɔ̱ny Kuɔth ci kɔn a bieth already. Nɛmɛ bɛcɛ. O cɛ lo̱k. Di yɛ yɔt kä kɛ nɛmɛ mi go̱ri jɛ. Di yɛ yɔt kä kɛ messenger mi go̱ri riɛt. Duŋdä cɛ na nhök bɛ rɛc jɛ. Diɛw jɛ ni bä gɛri jɛ ciöt kɛɛliw. Di yɔt kɛ messenger. Jɛn ɛmɔ di lar. Mi kuɔ wä kä mɛn dɔ̱diɛn. Ciɛ ma bɛcɛ bɛcɛ. Mɛn cɛ nɛn mi na lɔcdɛ jiɛk. Lɔcdɛ jiɛk. Mi wakä mɛn dɔ̱ŋ yɛn gatdi ti jiɛn ti kä America. Cia nyiɛk kɔ ci yɛn kɛ yar. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal, ŋuɛ̈ni tin di diaal la jiɛn kɛ pa̱ny ti bo̱o̱ri. Ti pa̱nykun tekɛ kuac. Ci ni kɛ rɛy den kɔn in cɔl iŋa di. Rɛy luaak buɔ̱nydɛ kɔn cia gaat moc kɛ riɛk. Thilɛ ram mi ŋa̱c ɛ bat. Guecä ni jɛ kɛ ta̱a̱ŋdan in cä nɛn. Kɛ ɣöö yɛn gaat i̱ te pa̱ny bo̱o̱ri yɛn diaal, yɛn diaal jiɛn yɛn kɛ yio̱w ti ŋuan. Jiɛn yɛn kɛ yio̱w ti ŋuan. Wec yɛn ŋa̱r kɛ nyieekun ti tiani. Cuɛ gak a ba kulɛ gak. Cuɛ gak, cuɛ gak. Ya, ci duɔl. Hello? Malɛ. Hello? Ai dhai. Malɛ. Malɛ, malɛ. Ji̱n a thi̱n wut ëë dan. Ki̱ni kɔn a go̱o̱ran ëë. Ɛywa. Kä mëë ciɛ wä jal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä ci lo̱k. Ɛy, jiökɛ ni yɛn nuääri kɛ mɛn ci tuɔɔk in cie maari. Ɛy, wä kɔn thi̱n in te ma te bɛ rɛc kɛ ɣöö wakä yɛn te mɛ. Ŋi̱i̱c kɛ yɛn manikiɛn nɔmɔ nɛn kɛnɛ kä yɛ yɛn nyɛ luaak. A thil i̱ jiɛn ila jiɛn kɛ yɛ yɛn dɔŋ di̱t i̱ bo̱o̱r i̱ cär yɛn i̱ kɛ ŋa̱t ini. Cär yɛn i̱ kɛ wɛcni kɛ pa̱nyni ti kɛ kum guä yɛn gaat i̱ tiani guä yɛn kɛ. Yɛ luaak kä yɛn yɛn ɛ ŋi̱i̱c dho̱l i̱ tɔ tuɔɔk ni yɛn yɛn manikiɛn. Okay, ku mani mɛ mat i̱ bä ban wä thi̱n i̱ lɛ kɛ kuëth. Ɛŋu mat ɛmɔ kä lar ni ɣöö gaat cɔm mɛn kɛ jiök ɛ kɛ nɛmɛ tuɔɔk ɛ nɛ cu lɔcdun ci jiäk lakin biakɛ jiök thori. Ɔ kä ji̱n mɛn di kulɛ mat thi̱n ɛŋu? Ɛŋu dee mat ɛ kä dee lar ɣöö ŋi̱i̱c jiäk ɛnɔ. Ɛn in kui̱ yɛn ɛ jiɛn kɛ pa̱ny ti jiäk nɛnɛ kɛ wäŋ ti jiäk i̱ ceni kɛ wäŋ ker ker wä yɛn gaat i̱ tiani moc kɛ yio̱w ti ŋuan bi gat wä päl i̱ ɣöö dee rɔɔdɛ wä yop wä yɛn kɛ yar ba kɔn. Ji̱ liŋä. Liɛŋä ji̱. Ɛŋu kulɛ lat thi̱n a dee. Lat ni ɣöö pa̱nykun kɛ yɛn moc gaat kɛ riɛk tɔ̱ni. Kɛ ɣöö te di̱t kɔn ci gaat kɛ dee luɔ̱ŋ aŋäcni ɛ jiɛɛndun kɛ yio̱w ti ŋuan wä yɛn gaat kulɛ tuɔɔk ni ŋa̱t wä yɛn kɛ kɔk. Ŋäcɛ kä yɛn nyɛ luaak mëë ca te kɔn kɛ run diaal kä media kä te ca na lat ni cikɛ nɛn ci gaat te kui̱diɛn nɛn. Kɛ yɛn kɛ te lɛt kɛ cikɛ kɔn. Dee thar wut mi ci ma nɛn nɛ kä media. Dee thar wut mi ci ma nɛn kä media. Kä kɛ ŋa, kä kɛ ŋa ni kɛ te la ŋɔak puɔth cikɛ wuni mɛ di yɛ lat inɔ. No, a thar wut mi ci dia mi. A thar ciɛ kuanɛn. Wut puɔ̱nydɛ, wut puɔ̱nydɛ ɛn jɛn jiök ciɛ gɔn i̱ käm ni a thar wut kä bɛ wä puɔth. Ɛŋa thil lɔc, ɛŋa thil lɔc, ɛn i̱ ɛ wut thil lɔc. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö la na ruan näk thi̱n inɔ. Thar mëëdan ɛ thar ŋu kɛ thuɔ̱ɔ̱r kɛ mɔ ka ben jɛ na bɛ ben thiäk. Kɛ ŋu thar bi dee la thuɔ̱ɔ̱r kɛ ba thop. Cɛ ku gɔaa puc. Cɛ ku gɔaa puc kɛ ɣöö yɛn thilɛ yɛ luɔt ɛ jɛn thil luɔt kädun ɛn ɛ cä pɛl ɔ ni kä gaatkun. Ɛ gaat kɛ walɛ ŋi̱i̱c kɛ yɛn kɛ nyieekun. Cikɛ nyie ka. Jɛ luaŋ mëëdan ɛ ku kɔn ɛ tuɔk ɛn media mɛ. Ɛ kɛ mäni di̱t thilɛ gat mi tɔɔn wä te thi̱n kɛ yɛn mäni di̱t ɛ yɛ ku kɛn kɛ lɛ nɛn kɛ yɛ. Ɛ ɣän i̱ jɛk, ɛ ɣän i̱ jɛk ɛ wut, ɛ ɣän i̱ jɛk ɛ dho̱o̱l ɛn te kä ciɛ jɛk nyal. Kɛ ɣöö wut ɛ jɛ la duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ a jɛk ɛ ciɛ jɛk nyal. Ɛn ɛ wut, ɛn ɛ wut mi cɛ ji̱ kɛ ɣöö lɔcdun ɛ la cuɔ̱nyɛ cɛ lɔcdun cuɔ̱ny kɛ jɛ. Mɛ gaatkun cɛ lɔcdɛ ri̱t cɛ lɔcdun. Ciɛ gua̱a̱ cäŋ cɛ thar wut kɛ nɛn bä. Ciɛ dee jak kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee pöc. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee wä dɔ̱ŋ bi wut ɛ nɛk kɛ ɣöö cäŋ bee kɛ ŋɛm ŋɛm kɛ ni ɛ gua̱a̱ bi. Liŋɛ ciɛ gäk. Ca jɛn ciɛ mari cɛ rɔɔdɛ gäk. Duŋdä cɛ bɛ rɛc dee nɛy ben kuëë thiäkä duŋ bee rɛc. Dee nɛy ben kuëë thiäkä pany a guic a waŋdä. Yɛn wuni te pany bo̱o̱ri ten jiɛn kä America. Wi̱i̱ yɛn gaat itiani moc kɛ yio̱w. Liŋɛ ni bi kuɛn. Ɛn mi ci rɔɔdɛ thɔl yɛn gua̱a̱mɛ. Wëë go̱ri nyam mɛn tɔɔt ɛn mɛn gɔaa ni jɛn wëë moc kɛ yio̱w diaal wëë tua̱c gua̱a̱r ɛmɛ wëë tua̱c thi̱n. Liŋɛ ta̱a̱ kɛ yio̱w kä ca mi a pɛl ɛ cäŋ ɛ jiök cɛ dee ka̱n kä America. Naŋ kɛn juey jiööni tëë ci kɛn kɛ bä naŋ kä mɛn mɛr kɛmɛni wakä ka̱m gaat itiani wi̱c. Bi kɛn ɛ bä lar ɛ walɛ. Yɛn dhɔr mi yi̱k yɛn imɛ ca lät ɛ gua̱nikun. Ɛ jɛn cia nɛnɛ ni ɛn pa̱nykiɛn kɛ gua̱a̱r bikɛ yɛ näk. Bikɛ yɛ näk pa̱nyɛ bikɛ yɛ luɛŋ bikɛ yɛ luɛŋ. Ɛ jɛn ɔ. Ɣän mɛn dee lar lɔcdä jiɛkɛ kä yɛn dhɔl bia ŋa̱c i̱ dhɔrun cia däk. Ciɛ dee lar ɣöö yɛn i̱ nak rɔɔdun i̱ bia wä nyieenyi däman nyaŋuŋu kɛ däman nyaŋuŋu nääk. Wiaa kä ɣöö kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Pa̱nykun kɛ ɣöö do̱run ɛ jɛn ɛmɛ. Do̱run mi wee wiaa do̱r mi thil luɔt. Kɔn ti ci pak thi̱ni. Bi yɛn cu riaw. Gɔaa ni ɣöö do̱run ba do̱r mi bi ŋɔak ŋäc. Do̱r mi gɔaa mi ŋäc gɔ̱a̱r. Ciɛ do̱r mi dee yɛ rɔɔdun mat kä ɣɔaa. Ciɛ do̱r mi dee yɛ rɔ mat kä ɣɔaa kɛ ɣöö yɛn jäl yɛn kɛ certificate ni kun. Kɛn com ni wec run bi raa lɛt kɛ ɣöön. Ci ma duŋ ram mi dɔ̱ŋ. Ni kɛ yɛn dhok gua̱a̱r ɛmɛn ni dhɔl lɛt kɛ duŋdu kɛ certificate du ci wä lɛt kɛ certificate raar diɛn. Aŋuɛn kɔn man ni kun ti kual nööŋ riɛk ti jɛn. Wi̱c bo̱o̱r ɛn pay ruac kɛ ɣɛn gua̱a̱ ŋuɛn jɛn kɛ ɣöö mëëdan luc ɛ thok kä gɔ̱rɛ nyin kä ɛ jɛn. Cu panykun yɛn dhɔl ti yɛn kɛ kuak. Ti yɛn kɛ kuak, yɛn gua̱a̱r ti yɛn kɛ kuak. Ca yɛ dee wä nyɛk a dhɔl. Mä dɔ̱diɛn panykun yɛn gua̱a̱r. Kiɛ yɛn dhɔl. Mä la wa cien, cien la bee. Cien la bee. Mi cia ti kɛ diɛɛl yɛn raan. Kä biɛ wä pɛl. Ɛn diɛɛl ɛn cia lat. Ɛ cäŋ ci raan lo̱k. Ɛ cia bi ti kɛɛl. Yɛn jɛ. Gɔaa yɛ ɣöö bi jiɛɛn kɛ diɛɛlu. Kä ɣöö mi ci yɛn guic ni ruacdun cɛ rɔ bi liŋ. Bi rɔɔdu cun ɛmɛth. Bi rɔ go̱o̱r ram mi bi ruacdun rɔ liŋ. Bi rɔ go̱o̱r ram mi bi ruacdun rɔ liŋ. Kɛ ɣöö bi kulɛ tekɛ mal. Bi nyin ku bikɛ kulɛ gɔw. Kɛ ɣöö yɛ ri̱c ɛ ca lam ɛmɛ li̱w baaŋɛ ɛ kɛn ti̱ti̱ni kɛ tin näk yɛ. Kɛ ɣöö ci yɛn future ci yɛn lät. Panykun yɛn gua̱a̱r tin kɔn in go̱o̱r kɛ dhɔr. Ala puɔ̱ny ci mɛn cä lar wän puɔ̱ny ci kɛl. Kä läth bieyni ciɛ kɛl cä rɛ kɛ läth tiɛŋni. Mi ca i̱ go̱r a gar mi tekɛ go̱rä mi gɔaa mi leny kɛ gɔɔy. Pua̱ny kä leny ji̱ kɛ mɛn cɛ la̱t dɔ̱ŋ a gɔ̱r mi di̱i̱t mi tekɛ degree kä ji̱n a dɔ̱ŋ ki̱ni gɔ̱a̱r. A kän gɔ̱a̱r ki̱ni high school ki̱ni ka̱m raar. Kä bɛ ben kä ji̱ wut ɛmɔ la ɣöö cikɛ da̱k kɛn nyami. Cu tekɛ jealous. A bi puɔ̱nydɛ lɔ jek kiɛ password ɛ bi kuak ɛ bikɛ lɔ wä guic. Kä nyin kɛ ti cɛ tɔw kɛ gua̱a̱ bɛɛr mi cɛ kɔn ti kɛ laap thi̱n bikɛ lɔ ka̱m raar Kɛ jalɛ thin tekɛ ji̱ ji̱n nyamɔ. Bikɛ jɛ kä rat dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ba nyam mi kulɛ ɣä pual bi lɔcdu kulɛ tɛɛth. Ka̱a̱th ɛmɔ bɛ lɔ ben kä ji̱. Cɛ bi tekä dho̱o̱l ɛmɔ. Puɔ̱nydu ji̱n ram ɛ ci wut wä nyɔk ɛ jɛ kɛ jɔk. Ci nyiŋ wut kɛ kɛ path. Ti ci kɔn wä kɛ nhiam. Cikɛ lɔ wä ciɛk kɛ ɣöö ci path wɛɛt ɛ ciɛk ŋa̱c. Bi nyin kɛ diaal tɛ̈ni kɛ diaal bikɛ lɔ wä jiäk bi mɛn jiäk ni jɛn. Biɛ wä ka̱m raar. Biɛ kulɛ jiäk kä watdu dɔ̱diɛn. Bi nyam mi kulɛ wä bullying. Kɛ ɣöö jäli kɛɛl kɛ cɔwdɛ mi cikɛ da̱k. Bɛ kulɛ cie mi gɔaa ni ji̱n kä ka̱n nyin ku ŋa̱c. Ala puɔ̱nyɛ can, ala puɔ̱nyɛ. Ala puɔ̱nyɛ nyamɔ. Mɛ ci nyin kɛ wä wɛɛtɔ. Kä wut i̱ cikɛ däk piny ni gua̱a̱k kui̱ci. I̱ bi kulɛ ben wee biɛ ben bullying. Kɛ ɣöö bi ta̱a̱dɛ mɛ da̱a̱n ɛ lenyɛ ji̱. Biɛ kulɛ yuɔth piny. Puɔ̱ny cien kɛnɛ mɔ. Cɛ jiɛɛn kä dho̱o̱l ɛmɔ cɛ wä kä ji̱. Thurɛ mɛ da̱a̱n ɛ ca jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ɛ nyalɛ nɛ ciɛ wä ka̱nɔ. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ luum nyamɛ da̱a̱n. Ɛ bɛ tɛ̈ɛ̈ wä jakä la jɛn. Cieen ɛmɔ cɛ wä kä ji̱ ji̱ ram ɛ lät ɛmɔ. Cieen ɛmɔ cɛ wä kä ji̱ ji̱ ram ɛ lät ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɛnɛ go̱o̱rɛ bɛ rɔɔdɛ nyoth. Ji̱ ram ɛ bo̱o̱t tekɛ jalɛth. Kɛ rat dɔ̱diɛn mi ken ni moc kɛ information. I̱ wä jiäkni duŋdä cieen ɛmɔ cɛ wä kä ji̱. Yɛn gua̱a̱r rial ro̱o̱kä ɛla na la na ro̱o̱diɛn luäŋ ɛla gaat ci mi tɔt. Gaat ci mi tɔt. Yɛn ɛ nyimuɔɔr mi jäl yɛn kɛɛl kä bi yɛn ro̱o̱dun kä bi raan bɛ moc kɛ mi bi lɔcdɛ wä jakä jiɛth. Kiɛ mi dee yiey kɛ bath la wi̱i̱ a locɛ kä ji̱. Nyin ku diaal ɛ kɛn wi̱i̱ a jiɛk ɛ cäŋ cikɛ kɔn gɔw. Nɛmɛ ram ɛ cäp ɛmɔ bi riɛk ɛmɛ bɛ wä kä jɛ. Riɛk walɛ kä bɛ wä kä jɛ. Ram ɛ cäp ɛmɔ. Riɛk walɛ kä bɛ wä kä jɛ. Kɛ ɣöö wut puɔ̱nynɛ mi cɛ wä kä ji̱ ɛ cä ŋi̱i̱c jɛn ɛ wälɛ ɛ ŋi̱i̱c ni luɔ̱ɔ̱mkɛ. Leny kɛn ikɛ gɔɔy kä ca ben kä ji̱. Cia go̱o̱ri ni ɣöö bi tekɛ thok piny mi wi̱i̱ kä kueth kɛ jɛ ikɛ ɣöö ca kä lo̱k. Ni ɛn puɔ̱ny wut kɛ mi tekɛ luɔ̱ɔ̱m ti 20 la jiɛn ɛ bɛ ɣä kuɛn i̱ nyam mi tɔɔt mi cɛk cɛk mi ni̱n. Päl ɛ nyɛ diaal ɛn di̱t tëë ci tëë la luɔ̱ɔ̱m kɛ kä ca kɔl ɛ kɛn nɛ tëëkɛ di̱t diaal. Bi puɔ̱ny nɛ ram ɛ ca kulɛ wä yiɛk piny ɛ bɛ kulɛ wä tekɛ kɛ liak kɛ rɔɔdɛ. Cɛ wi̱i̱ a kuethɛ ni nyiti. Ɛ mi cɛ raan nɛn kä luɔ̱ɔ̱m ga cuaadɛ. La guŋɛ. Bɛ la̱r malɛ la wä po̱cɛ la ciɛ tëëk mi ba nɛn kä jɛ. La guŋɛ bɛ guŋɛ nɛnɛ. Ɛ bi luum lɔcdɛ tɛɛth. Mi wä kɛ ben jiäk kä yɔɔk kɛn luumdɛ bɛ jiök kä ciɛkdan cɛ nɛn. Kɛ ɣöö cɛ luth nɛn ɛ ɣöö ka̱n wä kueth ni jɛ. Mɛ tekɛ yɛmɛ yɛ ri̱cɛ ca lamɛ. Yɛ ri̱cɛ mɛ jɔɔc ɛ ɣöö kɛ yɛ ri̱c ti bi ri̱wdun bɛ ria̱r ba. Kɛ ɣöö te lät yɛn kɛ kɛ ti jiäk. Te lät yɛn kɛ gaatkä. Cua kɛ nyɔk ɛ luɔc. Nɛmɛ cɛ jiɛk. Nɛmɛ cɛ jiɛk cua yɛ nyɔk ɛ luɔc. Kɔn yɛn nɛy dɛ kɔn ti kä Africa kɔn ɔŋ ŋuɛn yɛn. Kɛ ɣöö gaat kɛ gua̱a̱mɛ cikɛ dan. Kɛ ɣöö ti kɛn kam juri. Keth ɛ tekɛ kɔn ɛ kɔn Nuɛri keth ɛ kɛl ɛ yiɛn kɔn ɛ. Ɛ ŋaapɛ kɔn ni kɛ jual kɔn. Cɛ bɛc kɛ bɛc mi kɛn yɛn. Keth ɛmɛ. Keth jiɛk. Ɛn dee lar i̱ ɣöö puɔ̱nydu cu rɔɔdu näk nyaadä ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Cu rɔ näk. Kä cu piɛl ɛ la ɣöö tëë mi di̱i̱t i̱ ci la̱t ɛ jɛn nɛn ca la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yɛn i̱ ci jɔɔc kä ɣöö buaran kɔn Nuɛri bɛ dhil jɔɔc. Kɛ ɣöö di Bi ram mëëdan ëë cut pɛl lan piny bɛ kɔn ka̱m kɔn ɛ la jɛn. Ba kɔn kulɛ nyɔk nhök. Kɛ ɣöö pɛl ɛn danɛ bi kɔn ɛ ben a dap bɛ dhil jiɛn. Bi pɛl ɛn thuɔ̱k bɛ kulɛ ɣä ben kä jɛ. Cu rɔɔdu lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ca cäŋ. Jɛ tɔɔt wun dee la̱r. Täämɛ kɔn tin ci ŋɔ̱a̱ŋ a rɔ gua̱a̱mɛ jɛn ɛn pay nɛ ɣɔn ɛn täämɛ kɔn a guul ɛn. Kɛ ɣöö kɔn te yɛn rɔ nyier wen. Cua rɔɔdun mathin. Iyɔ mi kini ben bi yɔ sijɛ. Ɛ jɛn ɔ la ji̱ ɣän a nöök. Yɔ̱ni kɛ ma sijɛ ɛ jɛn ɛmɔ lɔcdɛ jiɛkɛ. But ɛ jɛn ɛmɔ dee la luɔc yɛ bä ciaŋ bɛcɛ. Rial a ro̱o̱kä kä cua jɛ loc thi̱n nɛmɛ. Ɣöö bɛ ŋot kɛ mi lat jɛn ɛ ni ɛn puɔ̱ny nɛn thurɛ mɛ naan wuɔcɛ jɛ bia rɔ puɔt ba wuɔc. Ni mi duŋ thil ɣöö nhɔk yɛn ɛ ni kɛ cäŋ i̱ dan ɛ ci yɛn ɛ rɔ puɔt kɛɛliw cɛ dee ŋot mɛ walɛ ciet ca wuɔc. Kɛ nhökdun kɛ jɛ ko̱o̱t ti yɛn kɛ influence. Ci ŋak ɛ wä lɛl, ci ŋak ɛ wä lɛl ɛ jɛn ca wuɔc kɛ jɛ mɔ. Mi ci yɛn report yɛn diaal te dee woc complete cɛ dee ŋot kɛ jɔc. Dee tini ɣöö cɛ tekɛ ti ca kɔn lat thi̱n. Malɛ. Mama. Hello. Ya bor cɛ. Kä kärɛ ji̱ ŋuɔk jɔk kɛ. Cɛ ben kä mɛt dɔ̱diɛn, cɛ ben kä mɛt dɔ̱ŋ gɔaa. Malɛ. Malɛ, malɛ. Mal mi di̱t lɔŋ nya kiɛ long time wuni. Long time. Ey, ca thiap duɔɔr cɛ ku copä. A jɛn nɛ ni ram ku ŋa gölä dee lar kɛ. Ey, jɛn ɛ bit guɔk a til. Gat wac du nyin kɛ ɣän bikɛ ku pɛn thi̱n. Cɛ buɔ̱m a tɛk mal yɛn. Mal ni. Ka thi̱n. Ɛ jɛn, ɛ jɛn, ɛ jɛn. Cɛ bath ɛn, cɛ bath kä social media. Cɛ bath ɛn. Ti ŋuan wä lat. Tëë ram mi la lan ni nyinku. Bɛ jiök kä Sara Jɔ̱ɔ̱n cɛ nɛmɛ lɛl mëëdan cɛ nɛmɛ lar in dɛ nɛ kɛn tɛmɛ ɣän i̱ jɛn gua̱a̱dɛ. Cɛ jiök jɛn. Cɛ wi̱cdɛ kulɛ a thi̱n ɛ tɛmɛ jɛn ɛ mëëdan cɛrɛ mi anɛ kɔŋ lat one day ɣöö ram mi a biɛt nɛ bɛ ŋɔaŋ bɛ ruac kä ram mi a ruac nɛ bɛ ŋɔaŋ bɛ biɛt. Tɛmɛ cɛ ŋä mi̱i̱ŋ kalas. Cɛ thil mi dɔŋ mi dee mi nyɔk mi latdä. Kä mi bi guiy ni kɛ kɛ waŋ mi yɛ cɛ yal wa̱a̱dä bä guiy kä mi kɛ tɛmɛ cɛ kuc a iloni ɛn guiy diɛn kɛ ŋɔaŋ. Ɛ yɛ ɣöö ciɛ ŋa̱c di ram mɔ cɛ wee ɣän ɛ. Ala ti diaal mɛ cä wee guɛc ɛ ŋuak ɛ tämɛ. Mëë ca lar ɛ Sara Jɔ̱ɔ̱n ɛ nyakiɛɛr ɛ jɛn ɛ tɛ bä ku kum ni wi̱cdä. Köömɛ cɛ lat ɛ bɛ ku lɛpɛ cɛ pek dɛ la go̱o̱c cɛ lat mëëdan ɛ Sara Jɔ̱ɔ̱n ci cɛ jiö ca jɛn. Jɛn. Jɛn ɔ. Ɛ jɛn ɛ wi̱cdä yɛ bɛ riäm mi ni dan ni jɛn ɛ la liŋ ɛ ma dhual ker ma bo̱r dhɔl yɛ dhɔr waŋ ro̱l anɔmɔ yɛ dɔ̱ yɛ cuɔt ni dɔɔr. Ɛmɛ na i̱ leny rol Ethiopia ma ya wä bä li̱w diɛ rol ɛ. Bɛ ala ma bo̱o̱th dhɔl mɛn cɛ riɛt mɛn danɛ mɛn cɛ wen ɛnɛ i̱ bɛ luny kä ŋa̱t i̱. I̱ bɛ luny kä kööbä. Ci ram ɔ yɔt kä cɛ jiök i̱ nyakiɛɛr ɣa̱c ɣa̱c muɔl in diaani nya bo̱r cɛ cɛ wee jaani. Cɛ wee nya bo̱r cɛ cɛ lar bëëdan cɛ lar bëëdan. Cɛ lar bëëdan i̱ ciɛ muɔl dɔ̱ni bikɛ rɔ tiac i̱ bikɛ rɔ tiac i̱ bikɛ rɔ tiac. Cɛ wee ɛn tɛmɛ cɛ wee bä ku kum ni wi̱cdä. Ɛ jɛlɛ ma mëëdan ɛ yɛn gat duany kuɛl ɛ ca na culɛ ni dee ya na pal ko̱r ɛ ca kɔ ku jiɛn ɛmɛ kɔn ji̱ käc. Ɛn ɛ jɛn ɛ kuay jiö yɛ wun i̱ duurä. Cɛ wee jɛn ma bo̱o̱th dhɔl ɛn ɛ luny jɔkɔ ayuo. Cɛ kɛ bɛ ben ɔ. Ciɛ bo̱r cär. Ciɛ bo̱r cär a lär ji̱ ni gɔaa. Bikɛ wuɔr bikɛ na taar. Ca tɛmɛ kɛnɛ tuɔɔk. I̱ ci gat nyalɛ ɛ cop cɛ wee ayuo. Nɛ juac kɛ rɔ̱t nɛ käriɛ nɛn. Macakɛl mi di̱i̱t ɛl mɛm jɛn a te di ciɛ ɣän cɛ ku guiy ni kɛ kɛ waŋ ti mi lɛl ɛ lat. Ɛ ci gɔaa. Ci ruac ku gɔaa. Bä lat cikɛ thuɔɔk. Ci mi lɛl lat ni jɛ kuanɛ guiy ni kɔn ɛ waŋ amäni mi ci gua̱a̱r lɛ ben ni nɔ ci bi mɔ. Ɛnɔ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɣän bä. Bä ruac ni rɛy muɔ̱th. Ɛ gɔaa. Cäŋ gɔaa. Kɛn ba kɛ ruac dan latdi kɛn ɛ ɣöö di lɛ ner bä canɛ jɔ̱ɔ̱ny kɛ gua̱a̱m bä. Canɛ jɔ̱ɔ̱ny ɛmɔ. Män a i̱ ɣöö diaal thilɛ gua̱a̱m mi cä wä thi̱n ɣän ni thi̱n. Ɛn ni ɣöö ɣän cɛ wi̱cdɛ cɛ riɛm kɛ ti nyin ŋuan diaal. Ɛn cieŋ mɛ te nɛy ko̱r mɛ te rɛy lɔ wä ci jiäp ɛ näk kä cɛ näk bään ma bo̱r. Ɛnɔ. Thil mi gɔaa thi̱n. Wä ma bo̱r. Ca lɛ lat ni kɛ ko ca lat ku bäl ɛ tämɛ. Ɛnɔ. Ca lat bäl. So jɛn ɛ jɛn mɔ la ruacdan lat i̱ min com min na ruac mɔ. Thil mi cɛ nɛn ɛ puc. Nan ni nyam duŋ ti nan na mi la min ci wä nhial la wä ca legendary kɛ culture kä kɔn. Jɛn. Ɛn kua thur de kua jal all this time kua mɔ lat kɛ sin ɔ tɛmɛ ca bi jiɛ mɔm piny la wä jɛn lat imɔ. Ɛ jɛn. Tɔ wä kɛ picture mi a fus. Ɛ picture ŋa̱t ni mɛ ja yi. Ɛ mɛn ca yik ma bɛ mɛn ca yik. Okay, kä jɛn kɔn cuanɛ kɛ la bap nɛ. Gaat kɔn ni te ŋuan mɛ ti ca dee cäpɛ kɛn. Kä ci ɣöö ca kɛ lätdɛ kɛn. Ŋäc kɛn system. Ɣöö derɛ fuse kɛ ɣöö te ɣöö kɛ lɔw wä ŋuɔ̱t ro̱o̱l mɛ. Yes. Okay, te ɣöö kɛ lɔw. Ram mi ci cäp bɔ jɛn dee tekɛ 25 years kä sijin. But Africa, ɛn cuɔp ci cuɔp kɛ kä thilɛ kɛ lɔw. Nyamuɔn ca bɛy kɛ bɛy ma mi kɔn män ca kulɛ kui̱ kɛn wuni. A ɣöö jɛn ɛn gua̱a̱ bek kɛ jɛ raar ɛ wut kä jɛ loc kɛ jɛ rɛy yɔ ci kɛn kui̱. Kɛ jɛ mäth nɛ kua kɔn lɛ ca mɛ dan ɛ kam kɛ kɔn kɛ. Ɛ ɣöö bi na rɔɔdiɛn produce wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ram mi kun a produce ɛ ŋa, ram mi nan kula ka ɛ ŋa kɛ kɔn. Kula wä pieth ni kɛn bi wut bä raar, bi ciek bä raar inɔ. Kä bikɛ loc rɛy inɔ ca kui̱ ɛn tädi cɛ la mi ŋa̱r ina kä jɛ. Nyamuɔn jɛn ɛ buar mi di̱i̱t ɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ bɛ jɛ mi nɛn jɛ mɛ cɛ bɛy kɛ bɛy mi kä kɔn kɔn man bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ŋän jɛ bɛy dɛ jɛ. Kä mɛn jiɛk ɛ bɛy dɛ wee jɛn wee la mi duŋ tin pay dieth ɛ walɛ. Tëë run dhieec ŋutdɛ gua̱a̱nan. Jɛn gua̱a̱ wek ɛ wurɛ ikä bek ɛ jɛ raar. Mi kualɛ lip waw, kualɛ lip cäŋ like that. Dee cien kɛ dee kɛ kulɛ peni tɛrɛ kɛ cien kɛ dee cualɛ cien. Ɛnɔ cäŋ niɛŋ ka wa̱a̱ ni mɛ tekɛ gua̱a̱mɛ. Ca jɛ lätdɛ ni cien ɔ. Thilɛ. Muɔ̱ɔ̱n thilɛ. Tämɛ cɛ jɔɔy kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri juri kɔ̱kiɛn cɛl jɛ ca lät. Cɛ jɔɔy kä nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱ ɣöö la̱t kɛ jɛ. Mi jɛn lamɛ puc ɛ kääth kä kɔn. Nyamuɔ̱ɔ̱n. Kä ciɛ maar ɣöö canɛ te riɛk mi di̱i̱t mi canɛ bi luäŋ ɛn tädi. Mi go̱o̱r ca̱r mi thuɔ̱k. Kä ca̱r mi thuɔ̱k derɛ ben ni kɛ derɛ ben kä ruëëc. Derɛ ben kä community. Mi tɔ̱ kɛ lɔw ti ca yian piny. Ci mëë te kɔn kɛ lɔw mëëdan cäŋ nuärädan. Ciek mëëdan. Mëëdan na jäl thilɛ kɛ ya̱a̱ thilɛ kɛ ti̱kini. Jäl ciek kɛ yiet kiɛ jälɛ kɛ cip mi cɛ lɛl inɛ. Ciek cäŋ dua̱c kɛ jɛ kärɛ mɛ tɛɛth bɛ ciöwdɛ dan. Cäŋ ca kuëër la ŋot a rol ni ciök kɛ nɛ jɛn la pua̱a̱t kɛ ni ciek cäŋ ciek mi dee buɔ̱m. Kumɛ ni tharɛ. La kumɛ ni tharɛ. Nyamuɔ̱ɔ̱n. Cäŋ ciek mi dee wut boŋ. La boŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn kumɛ tharɛ. Ku cɛ tharɛ bi dä. Ku dee nɛn nɛy ti kɔŋ mi ti naath ko̱o̱r rɛy na. Te mi ci tharɛ cɛ ben ami jal kɛ ni cɛ kä da̱a̱y da̱a̱y. Ɛ gaat ti la gaat dhɔɔli ti bäkɛ raar thi̱n. Kä loc kɛ rɛy thi̱n. Ɛ lam ɛmɔ mɛ guiy ɛn gaat kɔn bikɛ ti kɛ puc ba kä thuc ɛn ja̱ŋ bɛ kɛ tiɛm ni piny. Bikɛ li̱w kɛn diaal gaat dhɔɔl ɛ kɔn thilɛ gat ɛ ɛn cɛ wä wec dɔ̱diɛn bɛ wä li̱w. Ai dee wec. Kän mi jiääk. A jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ ni bek kɛ ŋärɛy kä ɣöö a jath lɔaac jiäkɛ mi ciɛ rɔɔdɛ lɛn inyɔ. Kuël ɛ guiy bɛ kä kɛn wuni Africa, America ti. Luŋkä kɛ kɛn nyier. Guiy kɛ thäärkiɛn kä kakä mɛ poth. Ɛ dhɔl Africa, gaat kɔn kä Africa, what going on? Ɛŋu kä kɛ ɛ turu mi tëëdi. ciekdu mi thɔɔc kɛ jɛ kut te feeling kɛ jɛ ɛ chemistry. Mi deri ɛ puuth, deri ɛ thur ɛ bi ɛ puuth, ɛŋu kä kɛ gaat? Mi ba kä ku can ɛ jiäk ni mɛ kɛ gaat. Wa, nyamuɔn cɛ bɛy, bɛy jɛ. Kä niakä kɛɛth ɛ bikɛ li̱w baŋ, bikɛ li̱w baŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä kɛ bikɛ li̱w. Kɛ ɣöö thilɛ lät kɛn kɛ thilɛ mal kä kɛ. Nɔmɔ ɛ jealousy mi dee ti di ŋi̱i̱c jɛ jɛn jealousy. Ɛ jealousy, yes. Kɔn kɔn a jam kɛɛl mɔni tämɛ jɛn jealousy ɛmɔ ŋi̱i̱c jɛ nyamɔ. Yes. Mɛn pen kɔn wä banɛ jal kɛɛl mɔni tämɛ ciɛ kɛn tämɛ. Ɛ dee lar ɛ nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n kuël leny kɛ ŋu. Mɔ dee teni jɛ nhiamɔ. Ɛ jɛn nɛ kɔn ɛ tämɛ kɔn nuɔr. Yes. Kɔn nuɔr kä mɛ ci kɔn kulɛ nɛy di cuɔmɛ. Cikɛ kɔn a. Gɔaa ŋän, bä pek ni wanɛ cä bi wä lo̱ŋ ko nɛmɛ cɛ ruac cɛ bäl. Mi cɛ lɛ cop ni kä gaat kä Africa. Ɛn ni wä mëëdan kɛ kɔn dɔŋ Africa, America. Ti wa jäli kä kɛn wi̱ni mi kɛ go̱o̱r yio̱o̱ni. Mi cɛ lɛ mäni kɛn. Kɛ jealous kɛ rɔ like this. Nyam ŋuɔ̱n ɔ. Nyam a tɔr in daan ca nyɛk. Bikɛ thuɔɔk puc kɛn kɔn. Bikɛ wut carɛ ca wä bi dap a nak baŋ dap cɛ kɔn nak ni baŋ a yum a yum. Lak kɔn tet kɔn i̱ yiëë riɛŋ a duɔ̱ɔ̱r a lat a ji̱ thilɛ duɔ̱ɔ̱r riɛŋ mi ni̱n. Yɛ ɣän nyaa kɔŋ ci lɔcdä thuɔɔk. Cä gat cua jäl ni ŋa̱c yɛ yiëë li̱w cuŋ a jäl i̱ walking dead. Ci kɔn li̱w. Thilɛ luɔt. Anyway, thank you. Cɛ gɔaa. Thank you. Lɔcdä tɛth. Gɔaa. Gɔaa ji̱ ram ɛmɔ ji̱n dee cɔlä kä messenger. Cɔlä kä messenger. Ci mama thuɔ̱k. Cɔlä kä messenger. Cɔlä kä messenger. Ɛ jɛn ɛmɔ. Jɛn cia nɛn ɔ, jɛn bɛcɛ. Cɔlä kɛ messenger. Jɛn bɛcɛ. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ bi na wä thi̱n. Duŋni ɣöö nɛ ŋa̱cɛ ji̱ yɛn dhɔɔl ɣöö puɔ̱ny cienkä. Kiɛ pua̱nykun yɛn nyier tin ti yɛn kɛ jealous kɛ nyiekun kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn cien kɛɛliw. Thilɛ ram mi ni̱nɛ. Mi bi mi gɔaa jiäk thilɛ yɛ. Guäth diaal in jäl yɛn thi̱n tin go̱o̱r yɛn nyieenkun thi̱n cikɛ dan. Kɛ ɣöö in cieen ɛmɔ mɛ ci yär raan ɛmɛ ni ji̱n bä ben i̱ ben yär. Mɛ ci yär raan ɛmɛ ni ji̱n ben i̱ ben yär mëëdan ala nuääri. Tëë gua̱a̱th tɔt mi cä liŋ mëëdan. Kuɛ yɛ bat la̱r kɛ ni jɛ nyimaar in di̱i̱t. Ɛn ɣöö jiök ɛ jɛ Amanda mi ci meidu. Meidu mi ci guiy ruacɛ kɛ raan. Ɛ ciɛ nɛn cuɛ liŋ rarɔdiɛn. Kä cu rɔ liak. Mi ca i̱ kuɛn ɛ ki̱ni da̱k cu rɔ liak kä ciɛndɛ da̱k. Mäni mi ci kɔn li̱w ɛn dhɔr ɛmɔ. Biɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö yes ci kuëndu cɛ gɔaa. Tin diaal ɛn kɔn ɛ la̱tkɛ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ cu rɔɔdu liak kä tëë mi gɔaa mi leny i̱ ŋak mi. Ɛ lueŋ mi cä nɛn mëëdan. Mi cä ŋa̱c tɛ̱̈ɛ̱̈ ɣäŋ mɛ kuany yɛn kä bat ɛ ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö gulɛ jiɛɛk ɛ ɣöö lät inɛ. Jiɛɛk ɛ ɣöö lät inɛ. Kä family dan kɔn weri bi yɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn pɛl in tekɛ kɔn. Pɛl kuɔth an in ci kɔn ɛ pɛl. Cɛ pɛl kuɔth an ci kɔn wä thi̱n. Ci pɛl kuɔth an ɛ leny. Ko̱n tɛmɛ tin cɛp kɔn kɛ. Rɛy duël kuɔth mi tekɛ 100 year dhɔran. Kä Junub dhɔn weri. Cɛ leny ni ŋut tëë tekɛ kɔn ɛ wal. Cɛ leny ni ŋut tëë tekɛ kɔn wal. A ci ŋuäni ɣöö ɛn pɛl i̱ dan i̱ ca gul pɛl ɛ ca tiɛt pinyɔ. Cäŋ a wee benä. Bɛ ruac Kuɔth ɛ tekɛ kɔn ɛ bɛ leny. Kɛ ruac Kuɔth ɛ tekɛ kɔn ɛ cɛ ti ŋuan cɛ kɛ yar. Kɛ ci kɔn wä kueth ni rö. Ci kɔn wä läni ti jiɛk ti ca dee lät. Jɛn gulɛ jiökni na cɛ gulɛ ruac Kuɔth. Jiökɛ ni na. Kɛ cäŋ ni ɛ. Hello. Malɛ. Malɛ. Malɛ, malɛ. Dholi ka thin. Malkɛ. Man tɔɔt inan jathin gat nyarɛ kä gat diw dee jathin. Kä cɛ gɔaa, thank you. Kɔn a thin. Jan thin. Gɔaa, gɔaa. An Nyakiɛr min dee lar. Dee odian ni ku dian dee kɛ nɛr. Kä mɛn ni di dial ba wä ca jiɛ walɛ. Yɛ liɛŋɛ kä jɛ thop ɛ ruac ɛ a wee. Amen. Ɛn wä kɔn. Gat ɛŋwi tuɔɔk cäŋ ɛn nɔmɔ. Kä mani wuni. Nyier mi ci tuɔɔk mi nyier na rɔ̱diɛn na mi wä nhiam na lɔ. Gɔaa ni nyier siasa. Correct. Ko bi na diɛn lar duɔr ko nyier siasa. Lar duɔr. Duɔr mi lo ka ŋak jɛnɛ. Cäŋ yɛ ben kä puɔ̱ny inan ni mi mat yɛn thi̱n bia dun nyɔk ɛ mat. Wɛlɛ guiy ruac inan. Min dee lar i̱ Nyakiɛr. Ben i̱ ben ji̱ nhial ɛ jɛn ben mi gɔ̱a̱r. Ko bi na ruac. Cɛ kɔk i̱ ala wä. Cäŋ a ni cuɔt ɛ gat rɛy ciɛ mɛn cɛ nɛn dit. Ni bi kɔn tin la no̱o̱ŋ ɛ puɔr gat. Kä ba kä wä no̱o̱ŋ mani ti kɔn. Kɛ ni rɔ luak ni gat. Nakä ni jɛ. Nyɔ luɔc ɛ ni rɔ nakä ni gat. Nakä ni gat. Nakä ni jɛ. Nakä ni jɛ, yes. Ɔ ji̱n mi yi nɛn te di. Mi jiɛ lat. Mi yɛ bä kam raar bä kam nhial kä social media. Lueek ni ji̱ kɛ nak ni ji̱. Nak ni. Wurin, an tɛk da dhɔl mɔ tɔt. Mɛ cɛ liŋ bak mɛ nan kɛ run waŋ. Da dhɔl mɛ cɔl ɛ la dhol ka wuɔr. Kari cɔl nɛɛrɛ. Bä dhɔl mɔ cɔal i̱ Liep. Liep ci koot, Liep ci koot. Bä dhɔl min ci ruac yɛ la cuɔ gam ni mer kä nhial. Ku cɛ lar ɣöö gaar kɔn kuanɛ luɔ̱nɛ nyamɛ kɛ na̱k ni jɛ. Mi bia thurɛ dɛ mi nani ɛ puɔm mɔ sik. Mi bi puɔth kä bi thur mɛ nyɔn nɔ. Ni ti kɛ dɛ kɛn ram ɛ. Mɛn puɔthɛ. Nɛy ti tɔ, nɛy ti kɔn yi ŋäc. Mi a pä dɔny piny. Cäŋ dɔny a piny in te yɛn da wä nan. Cakɛ dee ŋa̱c kä thɔɔy kä yakɛ dee ŋa̱c kä may wut. Cäŋ te nɛn, a rɔ na rɔ wä nɔ rɔ wä dee kɛ rial. Nɛy ti kɔn nɛy ti a ja. To destroy Nuɔr. Correct. Am ni lɔcdɛ tɛth kɔn mi ruacnɛ. Lanɛ ni wä, ɛŋu? Kɛ dit yɛ, mi a cuɔth ɛ puɔth. Ɛŋu bia ɛ wä jɛ lä kɛ mɔ? Yɛ lan wä tɛk ram mi a cuɔth ɛ puɔth kä nɔmɔ jiɛk ɛ lɔ. Ɛ jɛn tëk la tëk ni tɔ ŋa̱c ɣöö diɛn ɣöö bi la naath. Ɛn mi bɛc bɛc. Kɔn ni tanɛ ko̱o̱r kɛ nyi̱i̱n kɔn kɛ Junub kɛ lɛ wi̱i̱ nyi̱i̱n kɔn kɛ city rɛy Tuay. Nyin ɛn ɛ community dan ɛ la 64 Tuay mi te Nuɔr thin. Nyi kɛ kɔn. Wanɛ wä la ni tɔ ba kɔn dɔl. Ba dɔl kɔn kuɔ ba juɔc ni kɔn raar kɛ ci kɔn thil luäk. Wala ba kɔn dɔl yaŋ a gatdan mɛ dee ben ni kɔn bɛ wen ɛnɛ wä kɛ ci mar mɛ ku ci luäk. Correct. Tɔni te ruac na mi ruac na ma buɔth dhɔli. Ama buɔth dhɔli yɛn wä, yɛn wä tam ni jɔk de nɔ mɛ. Mɛ ti kɛ waat kɛɛl kɛ jɛ mi yɛ jɛ ma buɔth dhɔli. Kɛ ji̱n nɛy rɔ ba cuc rɔ bi wä na dɔk. Ɛ la wä lɔ ti kɔn ni nak rɛ ma cɛ bi wä na dɔk. Mɔ wa kɔn kulɛ juc. Kɔ ji̱n a rɔth dee ji̱ mɔ wa kɔn kulɛ juc banɛ wä nikä. Banɛ wä Warap. Ni jɛ dee nɔ. Kɛn dee go̱r mɔ näk ji̱ mɔ ji̱n a rɔth dee. Näk ji̱ pua̱ny ci dee kɛn. Ani mi ci bɛr puɔ̱nydɛ. So situation ni na ni gari kɔn te kɔn. Mi te kɔn ɔ kuar. Tɔ yɛn lan, yɛn dak kɛn yɛn kum Junub Sudan ɛ yuan thil kɔn ji̱ IO ti te raar. Yɛn dak kɛn ɛ kum ɛ den yɛn ŋäth te kɔn ɛ na rɛc. Dee kɛn ɛ cu lat. Ni ruac ilar kɛ cäŋ ɛ kɛn. Ala ka̱a̱diɛn kam ni piny. Mi yɛŋ ni kɛn. Tɛk mi dee ni guur kɛn ni. Ani ci lun lɛn cɛ muɔl kɛ muɔl kɛ. No, ɛn lol taban. Guɛyni ɛn ruacdɛ mi la latdɛ. Ɛn ti kɔn cäŋ ɛ yaay bä. Ɛ la ruac in lar kɛ lol. Bɛ clear. Sey ɛn ti kɔn. Taban, cɛn dee ta dem nan dee wee yaay. Kɛ cäŋ ɛ yaay. Tɛkɛ dee kɛ wä dee lar, dee lar. Mɛ ɛ yaay kä cɛ bɛc bɛc. Bɛc. Ni joni nyakɛ ni dia lueekɛ. Mɔ tikɛ mi dia wara yɛ pɛlɛ wala joni na ro rama wara yɛ cur cur. Icer nyamɔ wä nyɔn nɔŋ raap. Ram kɛl kɛ nɛy di kɔn in. Mɛn jɛɛlɛ kä ɔɔn inɔ. Mi lɛl kɛn nyamɔ. Ŋa̱r kɛn ɛ ŋa̱r kɛn. Ɛ kɛ ɣöö jɛn. Dɔ̱ŋ ni nan ram ɔ jiök kɛn mɔ ram ɛ a ji̱ kä yio̱w ni kä Juba to destroy gat mɔ. Correct. Ɛn cä mat kɛ activist Pɛr Manyaŋ. Mi lar jɛ wun, a tɛk ram a ŋäc jɛ ruac jɛ nya lar ɛ Pɛr Manyaŋ a jɛn wä ja̱ ɛ jɛ kua kuɔn nɛ kɛ Pɛr Manyaŋ ba jɛ kä council. Taban ŋäc yien ɔ, ŋäc yien ganun ɔ, mi te mi duel kɛ ran go̱o̱r ba lar yɛ ɣɔn ɛmɛ. It's not the end of the night. Tɛk ram mi low ni ji̱ because of who you are. Yes. Mi la nɛy ni kuarɛ kɔn di kueth ni mi la kueth ni rɛw mi cɛ ba kueth palɛ di. Mi cɛ la ri di jɛ ŋäc yɛ wä, you lucky, you are lacking a leadership capacity mi bia contact mi bia ruac ni jɛ. Ɛn ram mi mɔ bor cɛ kueth jɛ. Ɛ kɛrɛ bɛ kɛ mi kueth la wä ba guic ni jɛ ɛ nyal wa jɛ ni kueth kuɛr mɛn ɛmɛ. Ɛn kueth kuɛr mɛn ɛ puɔ̱nydun ba i̱ value kɛ jɛn kuɛr. Ɛ la wä Mɛ wa i̱ wä jiac kɛ la wä duɔth ni wä dee ya̱k ni yɛ kɛ tuac. Ji̱ ram ɔ kuɛn kuɔl. Kɛ nɛy ti kɔn kueth ɛ gat in tɔt, gat in tɔt in lat. Kua ciötdɛ la nööŋ kɛ ba puɔ̱nydɛ kulɛ nööŋ kä tɛn cɛ la̱t. Wa ciɛ ma̱a̱ri nuääri. Kä ji̱n mi nööŋ puɔ̱nydɛ tikɛ dääk kɛn ram ɛ kukɛ puɔth. Thilɛ yɛ dääk. Ni ɛn ɛ mi ben kɛ nukta ma ka̱a̱pä. Wal mi yi puɔl kɛ nukta ma ka̱a̱pä mi yi puɔth. Ɛ la pual wur, pual wur ko biɛ rɛɛt piny. Bɛ rɛɛt piny cɛn rɛɛ cop. Kɔlɛ yɛ dee lar kuoth dee cuɔn wun i̱ cien rɔ nhiam. Thank you, thank you, thank you, brother, thank you. Ba ner, thank you. Gua, gua. Ya teka mal, mal te kel kɛ yɛ. Gua, ci luɔt tɛth. Guɔn jɛ ruac ɔ. A wä nɛ thilɛ ram wä picture nyam wä nyɔ puth. Rɛ mɛ di. Jɛn guadɛ. Ka tɛr kuanɛ yɛ kun nɛ kɛ tɛr ma nyaŋ. Ba luä ina ruac. Bi raan wä kä jɛ, yes, bɛ. Bi tɛr ma nyaŋ ruac yɛ dɔŋ de bɛ kuet bɛ de na wi̱i̱ de diɛn. Bä tɛr bä tɛk kɛ nuɔr nɛ jɛn. Bi move kä Ethiopia de na wi̱i̱ mɛ de diɛn. Yes, kä ŋuɛn jɛn. Kɛ dee lɔcdɛ kulɛ wä tɛth. Dee na wei ma Norway kɛ ŋa kɛn ciɛ man ni kɛ ram a yɛ nhɔk wä ba na kɛl. Bina lɛ thin canɛ bi la nɛ na dɛ. Kä ŋuɛni jɛn. Dee yɛn a move kɛ dee lɔc dee wi̱cdɛ kulɛ wä kac. Ni nath ya lel kɔn din kɛ yuth. Nyiri nya lel kɛ nya mi cɔal. Nyandɛw. Nyandɛw. Kɛ nyiri duɔk wek kɛ dee kɛ jun nɛ nya mɛ gor cɛ luɔk gor. Kɛ cɛ ca lan ni mi ci mëë dan ɛ cɛ ca dee lɛt kä yɛ an te mɛ ba woc kɛ mi ca bi woc cɛ rɔ bi lot. A woc kɛ woc kɛ jɛ na gat. Ta̱a̱ nan jal kɛ na thur dee kɛ. Dini kui̱ rɛɛth. Jɛn gua̱dɛ. Madam. Bia lɛt jɔɔdɛ bä mi kä nɛy kɛ jek kä bia kɛ luäŋ kɛ jek. No, ba ɛn na lɛt. Thank you, thank you. Ba ruac kɛn ka diɛl kɛn lat kɛn lɔk. Kä cɛ gɔaa. Gɔaa nɛ jɛ. Ci lɔcdɛ tɛth. Bye. Bye. Cɛ gɔaa ciɛ maar mi tëë ram mi go̱r ben. Bɛ cu gak bä cɛ gɔaa cɛ te ti kɔ̱kiɛn ca lɛ bi liŋ thi̱n. Ɛn jɛn ɛmɔ yɛn i̱ diaal ɛn kɔn tin nööŋ kɛ tin nööŋ kɛ thurä ni gatkä. Cua kɛ lɛ nyɔk ɛ nööŋni. Puɔ̱ny nɛn thurä ni mɔ mɛn te jäl. Kuarɔ puɔt yɛn ŋuɛ̈ni nuääri diaal ɛn kɔn ɛ lo̱k mɛn ca lät. Kɛ ɣöö ba gɛk kä system, ba gɛk kä system, ba woc. Inɔnɔ ba woc. Ma rɔ̱diɛn yɛn gat diaal ɛn kɔn ɛn tekɛ ar lany ni kɛ nɛy diaal ɛn kɔn ɛn la na luäk. Mi ɛ ram mi tekɛ riɛk gat ɛmɛ te cɛ tekɛ riɛk. Cɛ tekɛ riɛk go̱o̱rɛ ɣöö bi yɛn tekɛ mi bi yɛn report kä jɛ. Cɛ tekɛ riɛk. Bɛ te mi bi yɛn report kä jɛ. Ka naŋ i̱ dan i̱ naŋ nyiɛ kɔn ni tëë cɛ tekɛ riɛk kä South Sudan the same thing bä. Dee yɛ ruac kɛ ji̱kɛ. Dee yɛ ruac kɛ ji̱kiɛn, dee yɛ ruac kɛ UN. Kɛ ɣän ta̱a̱ dan ɛn jal kɛ duŋdɛ kɛ jɛ. Ca ŋäth mi dɔ̱ŋ dee lät kä ŋu kä Ethiopia. Ɛnɔnɔ go̱o̱rɛ ɣöö mi ci UN te ŋäc kɛ jɛ dee naŋ. Dee naŋ. Dee naŋ gua̱a̱th ti nyit thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn kuiyɛ. Dee wi̱cdɛ dee lɛ wä pruac. Dee lät kɛ lɛ wä la̱t. Kɛ ɣöö ta̱a̱ nanɛ nyuɔth jɛ kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ ram mi ŋäcɛ. Ɣöö dɔ̱ŋ dee lät ni jɛ kä ŋu. Ɛnɔnɔ nɔmɔ go̱r ɣöö bia ruac jɔɔdɛ. Ko ɛn tɛmɛ cɛ thil luäk mɔ bi kɔn ɛ luäk rɔ kɔn Nuɛri. Ci kɔn ŋot ti kɔn rɛy köör. Ti kɔn rɛy wi̱i̱kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r thilɛ päl piny. Yɛn dhɔl kɔn tekɛ ar lany ni kɛ ŋa̱t ni kɛ migration ni, please. Bia ruac jɔɔdɛ. Ko bi yɛn ɛ luäk. Mi tëë wɛy mi dee wikɛ jɛ kä Europe bi yɛn ɛ rialikä. Mi tëë wɛy mi dee naŋ ɛ jɛ ji̱ UN. Ko dee mup gua̱n tëë thi̱n. Inɔ dee mup gua̱n dee tëë thi̱n dee naŋ gua̱n dɔ̱diɛn. Mi dee wä guic thi̱n. Inɔ jɛn ɛmɔ ni dee math thi̱n ɔ. Kä ci lɔcdä tɛth kɛ tin kɔn ɛ ca math thi̱n. Kɔn lua̱ŋ ni rɔ. Cuanɛ puc ni ro̱o̱d arikä. Kä yɛn guaar bia tit. Ti ci ti̱ti̱ ni tiɛɛt ro̱o̱dun. Wa lunh puɔ̱nydu mɛn ca lar ɣöö nhɔk puɔ̱nydu. Bi raridiɛn kulɛ nhɔk. Puɔ̱nydu bi ɛ yop bi ɛ puɔk bi ɛ yi̱r. Kɛ ci dee puak ɛ ci rɔ yi̱r. Bi puɔ̱nydu nhɔk. Dhɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ala laap ruac. Kɛnɛ laap kɛ ɣöö ti yɛn kɛɛl yɛ raan. Kɛ laap cɛɛr kä kɛ pek bɛɛr ti kɛn kɛ dääk. Cikɛ kɛl. Kɛ ɣöö nɛ dee yɛn ti kɛɛl yɛ raan kɛ gua̱a̱th tɔt mɛ dee lätkun diaal dee kɛ gɔw. Ba te riɛk thi̱n. Kɛ run mi wä yɛn wä da̱k kɛ da̱ŋ mi ci raan nhɔk. Dee a riɛkdɛ. Dee a wä lät kä ji̱ kɛ ɣöö kuëë ilɛ nyɛk. Go̱rɛ ɣöö bia rɔ̱dun tit. Bia rɔ tit kä tɛmɛ mi ram mi tekɛ lat mi di̱i̱t mi ci lat ɛmɔ ram mi ca kuany i̱ ɛ number one. Mi dee tekɛ riɛk ɛmɛ ɛ riɛk in ca lar cɛ ŋäth. Kɛ kɔn tɛk kä South Sudan go̱r kɛ ɣöö ba kɔn ba bi kɔn riaw. Kɔn Nuɛri ni kä ruac Kuɔth ëëdan ëë tekɛ kɔn. Ni kä ruac Kuɔth ëë tekɛ kɔn. Cua nɛy diaal ëë kɔn tëë kɛt kɛ dietkiɛn ti gɔw. Ti ŋa̱thkɛ. Cua kä ben jakä ɣöö bikɛ te piny. Cua nɛy dee tekɛ diet ti dɔ̱ŋ bi raan wula ni mɛndan lät kɛnɛ. Cu kɛn kɛ jakä te nhial. Mɛni ɛn ta̱a̱ŋdan ɛn cɛ culture cɛ nyoth kɛ jɛ. Kä jɛn ɛn go̱r kɛ ɣöö ba culture an kɔn Nuɛri ba cuth. Ŋuɔ̱tɛ dee ni wä jiök bä bi nɛmɛ lät kɛ ɣöö bɛ mɛt te nhiam mi mɛ guic kɛ mi bɛ kulɛ wä yar. Nɛmɔ ɛ mi lät kä nɛy dee kɔn ɛ te piny ni tekɛ thurni. Bi raan ni jiök kä lätni nɛ mɛ mɛ gɔaa mɛ la̱t ɛ jɛ. Ŋi̱eec kɛ gaat bä kɛ ɣöö dee yɛn te kɛɛl yɛn nɛy ti ker ɔ nhɔk. Kä ŋi̱eec kɛ yɛ bä kɛ ɣöö dee yɛ rɔ̱dun thuɔ̱r kamnikun kɛ ɣöö i̱ ɛ jɛn ta̱a̱ rɛɛk. Kä bathkɛ ni culture in tekɛ yɛ kɛ ɣöö wuɔckɛ ni luth. Kɔn ti kɔn kɛ culture mi ca dunh bul kä rɔɔdɛ. A bul mi duɔthkɛ mi tekɛ luth. Nyuɔthkɛ ɣöö la bul la cɔŋ kɛ gɔaa. Nyuɔthkɛ ɣöö kɔn luth nɛy ro̱o̱da. Ci nɛy bul cɔŋ kɛ ɣöö bi nɛy ro̱o̱da diaar kɛ ɣöö nɛmɔ cɛrɛ kɛ ŋa̱t di. A bär Muthɛ ɛn mɛ la lar kɛ Somalia ni. Lot ɣöö mac naan ni ro̱o̱diɛn kä ro̱o̱diɛn. Ci na ro̱o̱diɛn kuël kɛ pa̱ny nath kä ro̱o̱diɛn thilɛ jɛ kä Nuɛri ni mɔ. Nuɛri la kä ro̱o̱diɛn luth ci kä ro̱ mac kɛ mac ɛmɔ. Ni kä mëë ca mëë pan kä jɛ la̱t i̱ tëë nyam i̱ tɔt mi ca mac ɛ dhɔl da̱a̱n dhieec. Cɛ rɔ rep kɛ duŋ walɛ kä. Wiɛ jɛ kän rɛ tekɛ tude cua wä kɔn ram mi ku kɔn la ŋɛɛn ni jɛ. Ma la ɛn raan ni cɛ wee guic ɛ culture yäŋ ɛ kɛn gaat kɔn tian tini nyuɔth kɛn ni jɛ. Ɛn tɛmɛ ci wä ben ni jɛn kɛ ben ɛn jiɛɛkɛn. Ba kulɛ ben nööŋ kɛn ɛ thur ɛ dɛ. Mɛn daan ɛn lät ɛ ŋɔak ɛ jɛ. Kɛ thur ɛ rikä mɛn ci ben ɛ la riɛk. Kɛ ben nyin kɛ diaal bɛ kɛ kulɛ yär. Nɔmɔ ɛ mi bɛc kɛ bɛc mi ken yɛn ɛnɛ. Yɛn dhɔl diaal ɛn kɔn ɛn nööŋ ɣöö mi ci raan ruac i̱ ba ben nyuɔth. Ŋa̱thɛ jɛ nɛmɛ ci mi tɔt. Wuɔcɛ jɛ rɛy cɛr kä duni ɛn tɛmɛ mi ciɛ kɔn lath kä duni ni wen kä wuɔcɛ. Mi ciɛ lath kä duni mɛn ci ruac wuɔcɛ. Ɛn jɛ nɛmɔ kä cua jɛ nyɔk luny nhial. Kɛ nɛmɛ buaran diaal kɛ ciëndan diaal. A buaran diaal kɛ ciëndan diaal. Jɛn ɛmɔ dee luɔc. Nɛmɛ ci mi tɔt. Go̱o̱nɛ jɛ ɣöö banɛ luɔc maarkä. Kɛ ɣöö banɛ rɔ luɔth. Banɛ luɔc maarkä kɛ banɛ rɔ luɔth. Kɔn ɛ ti ruac Kuɔth tëëkɛ run ti kuɔr kä kɔn. Rɛy Nuɛri kɛɛliw ɛ tuɔkɛ ni kä ba tim. Ɛ ben kä Ethiopia. Ca tok kɛ gua̱a̱ bɛr. Ciɛ mi dee kɔn ti jiäk ben tok thi̱n cɔrɛ nɛ. Kä ci kɔn ruac ɛn thuɔ̱k ni jɛn ɛ kɔn i̱ ci kɔn ɛ jek. Duŋni ɣöö kɛ ŋäcdɛ kɛ jɛ guiɛ jɛ la ɣöö a riet dee ci go̱k ɛ lar teni jɛn kɛ lua̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä teni wä kɔn thi̱n. Kɛ cäŋ ni ɛn gua̱th ya lëë kɔn cäŋ ni kɛn duel kuth ni tëë kɔn tëë lät ni nɛy tëë kɔn ni la̱t kɛ duel kuth ni ta̱a̱ thi̱n. Ti gua̱a̱th thi̱n kä dho̱rkɛn diaal thilɛ ci ɛn gɔaa. Kɛn nyiɛnkiɛn diaal jiääkɛ. Ɛmɛ la ŋuak röp ɛn yɛr kä kɔn ɛ ci thɛŋ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r gɔaa go̱o̱rɛ guic mi di̱i̱t. Tɛmɛ ca the last kä kɔn. Luɔcnɛ kä maar kä luɔcnɛ kä luth yɛn nyiëŋ luɔcnɛ kä luth. Mɛndan tëë mi dee mathin tëëkɛ mi ca lat ɛ gua̱ndi̱t gua̱a̱mɛ. Gua̱ndi̱t in cɔal ŋu? Cɔal ŋu? Cɛn mi cɛ ciɛr ni. Gua̱ndi̱t ni ma kuec luɛth. Kɛn tin kɔn ɛn dee nɛy kulɛ guic nikɛ. Nɛy kulɛ ben nyɔk ni gaat kɔ kɛ guic kui̱c ɛmɛ. Kä ti nɛy kɛ riɛk mi di̱i̱t mi cɔal i̱ South Sudan mi muɔc kɛ nɛy rik thi̱n. Inɔnɔ. There are those who believe that we are not going for elections unless all the provisions of the agreement are implemented. That is rubbish. Even the provisions of the CPA up to now are not all implemented. CPA al jab lena independence, some provisions are still outstanding. There are people who say we will not go for elections unless the population census is conducted. For what? The government cannot go and tell the refugees in all the refugees camps, "Oi, come here, go home." Even the displaced here in this camp, here in Juba, we cannot force them to go home if they don't want. Those who are in the field now, al kharajum ba sayat, will be deployed now. Tayin jabu, we will be deployed with their sticks. We'll deploy them. But then we will see what they will do on the ground. We have the arms in hand. And arms embargo is another way of obstructing the Breaking news. Nɛmɛ ruac ɛn da̱a̱n ci ruac kɛ wut ɛmɛ. Kɛnɛ ruac ɛn ci ruac kɛ gua̱ndi̱t guɔ̱ɔ̱mɛ. There are those who believe that Because you're stuck in religion. There are those Because you're stuck. If you want the authentic, if you want Ruac ɛ ci ruac kɛ ma bo̱o̱th dhɔl mi naan. Kɛnɛ ruac ɛ ci ruac kɛ wut ɛmɛ yɛ. Ma kuec luɛth. Ɛ jɛn cäŋ ni nɛy ɛ tɔ̱. Tin te kä kɛm. Kä Yunmi. Kä Jupi. Cakɛ dee jiök bi na bööt. Nɛ tɔ̱ ti guɔ̱ɔ̱mɛ tɔ̱ ni cakɛ dee jiök bi na bööt. Cakɛ dee jiök bia raar bi na bä bööt. Cakɛ dee jiök bia raar bi na bä bööt. Kɛ thilɛ kɛ ŋuthi. Ma kuec luɛth. Mëëdan ëë bööt nɛy ɣän ciek ɛmɛ cä bööt. Cä bööt kɛ tet kɛl ɛmɛ kä US. Ɛŋu ɛn ëë go̱o̱r kɛ böötdä? Kä lo̱k nɛy dɛn kɔn in te kä kɛm kä Yunmi kä Jubɛ. Ɛŋu ɛn ëë go̱o̱r kɛ böötdä? Ruac ɛnan ɛ ca lat. Ama kuec luɛth. Ɛ jɛ ruac cɛn kɛ ruac bɔ a nyam a tɔr mi bɛ nyɔk yuth piny. Kɔn Nuɛri canɛ. Jɛ ruac ɛnan ɛn jiɛn kɛ wut mi cuali ma bo̱o̱th dhɔl. Lat ɛ jɛ ma kuec luɛth ɛ jɛn i̱ cäŋ ɛ ni nɛy dɛn kɔn ɛ ca lar i̱ ba wä ŋi̱eec yɛn nɛy dɛn kɔn tin ɛ yɛn i̱ ba nɛɛkun ŋi̱eec ɛ. Bä kulɛ ben kä ruac ma bo̱o̱th dhɔl. Yɛn ɛ dee kɔn ɛn yɛn ba nɛ kun ŋi̱eec kɛ ɣöö ca lar tɛ bi na wä mal kä. Ŋuɛ̈ni diaal in kɔn in go̱o̱r kɛ ɣöö bikɛ ben kä kumɛ Junub. Bikɛ ben bakɛ bɛ ŋi̱eec cɛ lat in puɔ̱nydɛ ma kuec lueth i̱ jɛn i̱ bakɛ ŋi̱eec. Bakɛ moc kɛ jɛn ala mɛc. Bakɛ moc kɛ jɛn ala mɛc mi dɔ̱ŋ ba nhɔk kä ba mɛc kɔk bi cɛ thil ram bi ruac thi̱n. Bakɛ moc kɛ jɛn. Wec mi kua dee ni kɛ la moc kɛ jɛn. Wec mi kua ma thi̱ji̱ni kɛ kua kɛ la moc kɛ jɛn. Ɛ wec ŋa? Ɛ wec jiök mi cua di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ wec jiök mi cua ma kuec lueth. Ɛ jɛn ni cäŋ ni nɛy tɔ̱. Ci kɛn bi ben cakɛ bi cɔl i̱ bia böödɛ. Böödɛ jɛn. Ma kuec lueth böödɛ jɛn kä Junub Sudan. Mi kua ben kä ruany ca lat ma kuec, ma wut cɔl i̱ ma bo̱o̱th dhɔl, ma bo̱o̱th dhɔl ɛ jɛn inɛnɛ. Ram mi nhɔk mal a bä kɔɔrä. Ram mi lo̱k mal a wä kä dɔk. Bee ko̱o̱r kä ji̱ kööbɛ. Kɛ ji̱ kööbɛ bikɛ wä kä dɔk. Dɔk cɛ tekɛ Ethiopia kɔ mi wä kɛ jo̱o̱ny ji̱ kööbɛ bikɛ yiër nyɔk a bal bi kɛn ben kui̱ Ethiopia. Thilɛ ciɛ ca kui̱ dɔk ca ba̱ny piny. Ma bo̱o̱th dhɔl a riɛkdɛ kɛ dɔk yuɔcɛ tɔ̱nɛ kä South Sudan. Kɛ dɔk jakä kä cɛ bɛ lɛt dhɔr ɛmɔ. Kä laŋ kenɛ dee a lat. Dee a tekɛ cieŋ. Ɛ dɔk jakä kä ci gaat kɛ ci kɛn bi tekɛ duel gɔ̱r ɛmɔ. Ɛ dɔk moc kɔn ɣööth raar ɔ kä Junub Sudan. Ni ɣöö muɔckɛ ni ɣöö lar kɛ ɣöö i̱ dɔk. Dɔk kɛ kɛn ɛ kɔn ɛn cia riɛk kä Junub Sudan. Dɔk. Dɔk kɛ kɛn cia riɛk tɔ̱nɛ kä Junub Sudan. Kɛ ci wun mi cɔal i̱ Doctor Machar lar i̱ ba cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuääri dhil lat. Kä ca nɛy diaal bɛ mat thi̱n mi wi̱i̱ rɔ wä wɛr. Ji̱ Nuäär mɔ ciɛ ji̱ duak wi̱i̱ rɔ wä wɛr. Ba i̱ kulɛ cɔl i̱di bi kulɛ la ŋa bi kulɛ lua̱a̱ ŋa. Kä puɔ̱nydu ŋot ɛ nak ji̱. Mɛn ca lat ɛ wun mi cɔal i̱ Makuei Lueth. Ɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Cäŋ ni ma ci Kuoth wi̱i̱da ri̱i̱t ɔ kɔn Nuääri cɛ kɔn ɛ cɛ buɔ̱k piny bɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Bi luny ni jɛn yɔk in Kuoth bɛ kɔn nyɔk ɛ luäk. Köön tɛmɛ cɛ thiɛ gua̱a̱ banɛ wä thi̱n. Ni di tɔt di guic tɔni di guic kɛ thuɔ̱k tɔ cɛ thiɛ gua̱a̱ bikɛ wä thi̱n ɛ jɛn Kuoth bi na bi luäk. Ɛ jɛn Kuoth bi na bi luäk ɛ thɛr radiɛn. Ɛ jɛn Kuoth bi na bi luäk. Ci mɛn kɔ lat yɛ. Yɛn ɛ nɛy te kɔn ɛn tekä IO. Yɛn nɛy tin tekä IO. Te la kua̱r. Kä IO te la kua̱r dee cɛ. Kä IO go̱r yɛn car märɔ̱. Yɛn nɛy te la kua̱r dee cɛ kä IO. Te la kua̱r kumɛ kä. Go̱o̱r yɛn car märɔ̱. Kiɛ car ëë thaarä. Ëë la wa tëëkɛ man tɛc mi lo̱k ko̱r. I̱ tëëkɛ dhil li̱em mi lo̱k ko̱r. I̱ tëëkɛ ŋa mi lo̱k ko̱r. Yɛn nɛy dee kɔn la tɔp kä kumɛ. Nɛmɛ go̱o̱rɛ car märɔ̱. Nɛmɛ go̱o̱rɛ car mi gɔaa märɔ̱. Mi ca bi moc kɛ riet kɔ̱kiɛn. Puɔ̱ny dee kɛ mɛn daanɛ mɛn te nhiam ɣɔaa tɛmɛ. Kä dee Junub Sudan kä IO. Inɛ gua̱a̱th ɛn tëë thi̱n. Kua̱rkɛ diaal ɛn kɔn ɛn tem bi te wanɛ mɔ. A kuanykɛ ni kuäär mëë jɛn i̱ yes. Bɛ dhil nyieny kɛ ram mi no̱o̱ŋ mal kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔlɔt. Thilɛ bar muthɔ. Kuäär mi kän ko̱r ɛ tɛr. A ci te wi̱i̱ kɔam. A lath kɛ ni kuäär mi tɛɛr ko̱rɛ. Kuäär mi ci juɔl ɛn te dhɔrɛ cɛ pur. A lath kɛ ni jɛ wi̱i̱ kɔam. Kɛ ɣöö kua̱rɛ tem wut cɔal ma bo̱o̱th dhɔl ithinɛ. Kä Riɛk Macar. Mi ɛ kuäär mi ci ŋot thi̱n ɛn tɛmɛ. Ɛ kɛn ɛ gua̱a̱n tëë thi̱n ɛ kɛn ɛ ji̱k ɛ joc a ca a ci te lät. Kɛ ɣöö kɛ lɔcdiɛn yɛ thia̱a̱ŋ ɛ yio̱w. Kä luaŋɛ kä kɛ kök ɛ Salva Kiir Mayardit. A lath kɛ ni kua̱r ti bi raan ɛ lar i̱ cɛn ɛ bi la̱t. Ɛn i̱ cia nɛn kä Wudhɔk. Ca jiök i̱ ba i̱ kuany. Wudhɔk ca jiök i̱ ba i̱ kuany. Ala kuäär kä Malakal. Mi lat i̱ jɛn te ci Riɛk Macar ciɛ päl. Wudhɔk cɛ lɔcdɛ dɔŋ cɛ wee cɛn ɛ bi la̱t. Cɛn ɛ bi la̱t i̱ bä Riɛk Macar päl i̱ kɛ ɣöö thilɛ yio̱w. Kɛ ɣöö Wudhɔk cɛ nɛn ɛ ɣöö ca käm ni jɛ wec. Wuɔckɛ ni mal ɛn tekɛ jɛ. Kä duŋ ɛ Nuäär ɛn tɛmɛ ca jiök ɔ bi ji̱n ɛ kuäär da̱a̱ wec. Lo̱kä Riɛk Macar. Kä kɔŋ cuɔl a lɛ thi̱n ca kuany. Dee lɛ ɣä guic ni ɣöö dɔ̱ŋ leny ni kɔaŋ. Mɛn ɛ tɛt cɛ ɣer. Cɛ wee cɛn ɛ bi la̱t. Bä Riɛk Macar bɛ lip. Bä Riɛk Macar bɛ lip. Yɛn dholi Nuääri. Ciɛ ji̱n wi̱i̱ yɛt ci mëë ca la̱t i̱ cɛ ŋee. Mi cɛ i̱ ka̱m la̱t ɛ ciɛ kɛp nɛn la̱t i̱ ko̱ galamdu ɛ galamdu. Ti kɛ luɔt mi ka̱m ji̱ kuäär kɛ jɛ mëëdan ɛ wut mi cɔal Doctor Macar. Pɛl ɣöö ji̱n jurä. Läni la̱tdu bi Doctor Macar bi jek thi̱n. Kuäär mi ken kui̱dɛ la̱t a wä raar. Kuäär mi bi nɛɛkɛ jiök kä banɛ ko̱r tɛt run muɔcɛ kɛ guɔ̱r. Cäŋ wä Doctor Macar wä ben ɛ bɛ kɛ bɛ leny ɛ jɛn. Kɛ jɛn ŋäk ɛ jɛn ŋäc cɛ käŋ nyin ni käm. Bɛ kɛ bɛ la̱t ɛ jɛn. Kɔn tɛmɛ tɛɛr kɛ ni ko̱r. Kuäär ɛn ti thi̱n i̱ wän nɛn thilɛ kuäär mi lät raan mi cumɛ kä wä raar. Kɛ ɣöö kɛn ti kɛ gak gak. Ti kɛ gak gak. Kɛ ɣöö rɛy buath ɛmɛn tɛ mi cɛ i̱ bɛ moc yio̱w ɛ ram ɛ cɛ ɛ cäŋ ɛ kuɔr kɛ rɔɔd i̱ wä bä ruacdɛ liŋ. Di wä bi te kuäär kɛ bä ruacdu liŋ kä ram ɛ näk kɛ ni wec. Ram ɛmɔ näk kɛ ni wec. Dee ji̱ kɛ ɣöö ŋɛ jɛ bɛ wec kɛ ɣöö ŋɛ jɛ näk kɛ wec. Dee kuäär ɛmɔ mɔ te lueth lueth ɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba dhɔr ɛ luäk dee wä ɣöök yio̱w dee nɛɛk kɛ jiök kä muɔc ɛ ku da̱a̱r ɛ bä gɔɔ ka̱m kuäär ɛmɛ. Dee kuäär ɛmɔ la kuääru ba luɔ̱ci. Kä ji̱n kä jɛn ɛ kuäär ɛ luɔc kɛ kuäär ɛ näk kɛ ni kɔn for good. Bɛ kulɛ ben te wi̱i̱ kɔam ɛ kuäär. Kä cɛ na yio̱k ɛ tɛɛr ɛ ko̱r. Ku ja̱ŋ lɛ ben. Ku ja̱ŋ lɛ ben. No. Kui̱ni rɔɔdu kuäär bi ko̱r tɛɛr. Kui̱ni rɔ kuäär bi ko̱r tɛɛr. Ɛ tɛmɛ rɛy ji̱ kɛny. Kui̱ni kɛ kuäär. Kui̱ni kɛ kuäär pa̱ny. Yɔm duaŋ puɔ̱nydɛ kui̱ni ɛ kuäär. Mi bi ko̱r tɛɛr mi la gat yɔam. Ɛ jɛn bi ja̱ŋ ɛ la gat yɔam inan juɔc raar. Ɛ jɛn bi tuulit juɔc raar wi̱cä. Kui̱ni ɛ kuäär cäŋ dan ɣöö ben ɛ gat Macar bɛ nɛɛkɛ tëë la kuäär wal bɛ kɛ bɛ luɔc thi̱n mi nhɔkɛ kɛ. Cun täämɛ cu raan riet ɛ liŋ. I̱ bi raan i̱ jiök i̱ ɣän kuäär kiɛ ɣän gua̱r Riɛk Macar nöö. Ba raan rɔ̱diɛn mi mɛɛ Salva Kiir Mayardit bɛ wä röm kuäär. Ku ja̱ŋ lɛ ben dhoc ɛn a kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ɛ i̱ ba ko̱r tɛɛr i̱ run ɛ i̱ ka̱n ŋɔak rialikä nöö nöö a ci lɛt. Kɛ ja̱ŋ ɛn täämɛ cɛ pɛl kä diaal. Watkɛ te kɔn ɛ te kä ɣa̱c ɣöök kɛ kɛn watkɛ tin kɔn ɛ ben tin bɛ kulɛ ben ɣaac. Bɛ raan jiök kä kuääru cu jiɛn thi̱n. Cu jiɛn kä kuääru bɛ kul te gua̱c jiök kɔn ɛ wec. Ɛn täämɛ ji̱n puɔ̱ny ji̱n wi̱i̱ yɛt ɛn täämɛ nɛmɛ kɛn kuäär lät kɛ ji̱ kɛl ba kuäär moc kɛ yio̱w bɛ kɛ ka̱m ji̱ dhɔaarɛ bɛ lar ɣa̱a̱ kuäär Riɛk Macar ɛ a dee wuɔc. Ŋakɛ bɛ teni kuäär kä kuäär Salva Kiir lɛ Mayardit la ja̱ bi wi̱c wuɔckɛ. Wuɔckɛ. Käm ni kuäär ram bi ko̱o̱k tɛr. Ram bi ko̱o̱k tɛr käm ni ɛ kuäär. Cäŋ wä Riɛk Macar ben ɛ bɛ kä bɛ la̱t kɛ ɣöö ca wuɔc ni guɔ̱rkiɛn thilɛ guɔ̱r puɔ̱tkɛ thilɛ. Wuɔckɛ ni power kä ɣöö ba ko̱o̱k tɛr i̱di kɛ ɣöö mɛ ca la̱t ɛ wun mi cɔal i̱ Makuei Lueth. Go̱o̱rɛ car mi rɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ car mi rɔ̱ŋ kɔnɛ. Cuarɛ rɔ jakä ba buɔ̱ŋ kɛ cäŋ dɛr nɛmɛ ko̱r in thuɔ̱k. Ciɛ easy. Ciɛ easy. Ram mi ci ko̱r tɛr a wä raar. Ram mi tɛr ko̱r ɛ ko̱r tɛr. Mi ca dhal kä ji̱ mac wut in kuäär muɔcɛ kɛ raan kä luŋä cuk mi la gal luŋä cuk. Bi ciɛ rɛŋ bikɛ rɔ marɛ dɛr. Bɛ tëë gua̱a̱ wuɔc kɛ luŋä cuk. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n wi̱i̱ yɛt cu ruac kɛ ruac diaal ɛ tɔ̱ni. Täämɛ wi̱c naath ci buɔth ɛ näk, ci buɔth ɛ dɔ̱r. Kɛ ɣöö bi liŋ ni mɛ te gɔɔl mɛ bi wee bi gɔɔl bɛ rialikä kɛ nɛy de kɛ ji̱ riɛkä tin ci ro̱diɛn moc kɛ riɛk tin kui̱ raan ɛ lät in riɛk. Ai watdä nɛmɛ ca dee woc an täämɛ go̱o̱rkɛ ni yio̱w ɛ bi moc kɛ yio̱w. Ba i̱ luɔc kuääru kɛ kuäär mi ba na bi näk thi̱n ɛ thilpɛ. Kɔ liŋ ni ɣä ka̱n an ni jiäk kɛn ti ba kulɛ cɔl. Ti dee ko̱o̱l la̱t ka̱n kɛn ni jiäk thilɛ mɛc bä thilɛ dey ba kɛ kulɛ go̱o̱r kɛ how long. Dey ba kɛ go̱o̱r kɛ how long. Tiɛŋ mɛ nyieeny kɛn kɛ 84 kɛ ja̱a̱ŋ. Pua̱ny ci wiɛw ti kɛn kɛ mɛc da̱ŋ bärɔw kärɔ̱. Kä cua ja̱a̱ŋ joc. A ba nɛɛkiɛn tëë ben nɛy tëë ben cieŋ waw cieŋ ca̱a̱ny. Cu kɛn kɛ ben jek kɛ thaak diɔ̱k. Thilɛ ɣöö mɛc. Cua kä cu kɛn kɛ ben jek, cu kɛn kɛ ben jek ni kɛ thaak diɔ̱k kɛ kulɛ ɣöö ben kɛ jɛ kɛn nɛy tëë kulɛ ben. Tëë ri̱i̱k ni ɛn thɔŋɔ bäkɛ cieny ɛ ja̱a̱ni bäkɛ ni tëë kulɛ ben tëë ku wiɛl ɛ joc. Cu kɛ wä ben ni kɛ thaak diɔ̱k ɛ jek kɛ ni nɛy ti tɔt. Cua wä ben jek kikɛ mɛc ca mɛc diaal jek. Dee wee kɔn rial i̱ ŋɔaani kä bakɛ jek nɛy. No. Kuäär a kam kɛ ram mi tɛɛr ko̱r. A jɛn a go̱o̱rkɛ ram tɛɛr ko̱r, yes. Mɛ ca la̱tɛ thilɛ, thilɛ, thilɛ ji̱ mac wut ti bal anaŋ kä dɔk thilɛ. Thilɛ gua̱a̱ ba ɣööth kä jɛ. Ɛ ko̱r tɛɛrkɛ. Thilɛ ji̱ Nathɛr ji̱ wä ti ba lɔ naŋ kä dɔk. Kɛ ji̱ Nathɛr bikɛ rɔ luäŋ. Nɛy dee kɔn ɛ ciɛ rɛɛt dɛrɛ ba duɔl lat nɔ. Thilɛ kɛ ŋuk bi kɛn duun dee rɛɛt. Jɛɛn ɛmɔ. Riɛl ɛ jɛɛkä. Riɛl ɛ jɛɛkä. Luäk. Luäk ɛn ca ŋun yɛn Nuääri. Yɛn Lɔw luäk ɛ ca ŋun. Yɛn Ji̱-kɛny luäk ɛ ca ŋun. Ɛ wänä kä ba tim kä bärɔw luäk ɛ ca ŋun. Ciɛ luäk Salva. Ɛ luäk South Sudan kɛ South Sudan ca can. Ɛ luäk Nuääri. Ɛ luäk ɛ ba ben tha̱a̱ny cɛ ŋi̱i̱. Ɛ wi̱i̱ yɛt kä New York. Jɛ luäk ɛ naan ɛ ci lɛn. Ɛ luäk kɛ ba ben tha̱a̱ny kä New York kɛ wut mi cɔal i̱ wi̱i̱ yɛt cɛ tetdä tar ɛnɛ. Cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiök i̱ mal ëë tha̱a̱ny yɛn ɛ yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn mal ca gua̱n ɛ yɛn. Ɛ jɛn mal ca gaat tëë kua lia̱a̱ lɛ kua ko̱l lɛ päl kɛ jɛ bi na loc maarkä. Kɛ kɛn gaat kua lɛ waŋ tɔ̱nɛ. Mi kɛ yɛn waŋ gaat tɔ yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kɛ yɛn waŋ nɛy tɔ la̱rɛ jɛ nɛy. Kä mi ciɛ jɛ nɔ cä ben ɛ ram ɛ ci duɔ̱r raar. Köön nööŋ inöp kɛ kɛnɛ kɛ waŋ kɛ tɔ̱n. Kä kuäär ëë tha̱a̱ny mal jɛn ti kä thi̱ji̱n. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n pöc. Cɛ kuäär rialikä kɛ Junub Thokdan kɛɛliw ɛ kuän kɛ kui̱ nɛn di cɔl i̱ Nuääri tëë ca näk ɛ Salva. Kɛ ɣöö ba jek Junub ɛ can gua̱a̱th ca jek ɛ ba wä yurikä. Kɛ ɣöö ci Salva cɛ thöl. But puɔ̱nydɛ ɛn kuän bëë raar kɛ tet ŋa, kɛ tet wi̱i̱ yɛt. Ciɛ tet ram mi dɔ̱ŋ. Thilɛ ma bo̱o̱th dhɔl mi tekɛ kuän. Ɛ tet wi̱i̱ yɛt. Ɛn kula ɣa̱a̱c ɣöö Riɛk Macar. Jɛn ɛ tekɛ kuän. Thilɛ kuäär mi tha̱a̱nyɛ kä Junub Sudan thilɛ yɛ ɛ wi̱i̱ yɛt kä ruaadɛ. Jɛ ruac kɛ na jiök kɛ na bia wä gua̱a̱m bi na wä gua̱a̱m bi na wä gua̱a̱m. Ciɛ raan. Bia ŋa̱c ɛ gɔ̱r. Wi̱i̱ yɛt ɛ ci ben ɛ jɛn tekɛ kuän. Cua ɣöpdun cua jɛ lɛth kä ɣöö nɛnɛ i̱ ɛ kuän Salva, ciɛ kuän Salva. Salva thilɛ kuän. Ca kuän ɛ woc kä jɛ. Ni yio̱w dɔ kɔn ɛ bɛ kɔk yɛ kɛ liɛm. Yio̱w wec kɛn diaal ɛ akɛ woc ɛ liŋ li̱n ɣöö ca ŋa̱c jɛ ni thilɛ mi te wi̱i̱dɛ. Go̱ri ni ɣöö bi na ri thuk. A ram mi päl duɔɔpdɛ a ŋäc jɛ cɛ wä li̱th. Thilɛ duɔɔr mi jäl kɛ jɛ kumädiɛn yɛ cɛ da̱k a jɛn guic yɛn ɛmɔ ba bä lat ɛma kuec luɛth i̱ bi na bööt thil nɛy di bööt a bööt köör. Köör ci kɛn a ŋäc ci nyinkiɛn cikɛ jiääk kɛn mac kɛn duɔɔr. Kac kɛn kac. Thilɛ kuä thilɛ kumɛ jäŋä mi loc nhial ɛ nyɔk, never. Cikɛ ro̱o̱diɛn nyɔk ɛ kuäth ɛ bɛ loc nhial ɛ nyɔk cikɛ fail for good. Ram mi ti kɔɔr jäŋä ni wen wee cun rɔɔdu thi̱n cɛ thil cap. Wut in da̱a̱n ɛn ca lar ɛn i̱ ciɛn ɛn wutdiɛn ɛ fan ɛ wa ba yiɛn. Kɛ wa yɛ thuɔ̱k lar. Mi ba kulɛ yiɛn ni wutdiɛn ɛn cɔal i̱ Gäräŋ. Kɛ ɣöö cɛ thuɔ̱k lar. Pua̱nykun yɛn Nuäärä guic yɛn ɛ tëëkɛ ram bi riɛn nyɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi kukɛ luäk ni raandiɛn mi ci duɔ̱ɔ̱r nɛn ba jiök i̱ ba i̱ näk. Pua̱nykun yɛn Nuäärä bɛ tɛr ram bi rɔɔdɛ jiɛc ɛ bɛ rɔɔdɛ tɛl inɛ ɣä Nuäär. Mi bi duɔ̱ɔ̱r lar cäŋ ɛ Nuäär ya kɛɛl kɛ jɛ bɛ rɔɔdɛ tɛl i̱ ɣä Nuäär ba näk ŋot ɛ näk jɛ. Cɛ nɛɛk kiɛ näk ɛ wä lɛ run ba nyɔk ɛ näk. Ala mɛn tekɛ ja̱ŋ i̱ cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit cɛ lat dee rɛk. Woc jɛ ni kɔn kä South kɛ ɣöö jɛ ni nɛnɛ i̱ cɛ wi̱c yaŋ jek. Cɛ go̱o̱r ba lɛ naŋ rat dee. Cɛ go̱o̱r ba wi̱c yaŋ naŋ ram dɔ. Nuäär mi kui̱ny ŋɔak bɛ wä kɔɔrɛ. Gua̱a̱rdiɛn yɛ thuɔ̱k. Pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ dee kɔn ɛ lat kɛ wut inan cɔal Gäräŋ wa yiɛn bi nɛɛkiɛn nyieny kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ nɛn kɛn ja̱a̱ŋ ɣöö ci di̱n duŋ weri lɔ̱ŋ ba ŋuɔ̱k kɛ run. Mi wa kui̱c ɛmɛ wä thuk ɛ näk. Cuanɛ jɛ lät. Tɛɛrɛ ko̱r. Guäth diaal ɛn kɔn ɛn te la guäthkun ɛ wän wuɔcɛ kumɛ thi̱n. Kɛ ɣöö te na malkä. Ɛ kɛ jiɛn ba mal ba wä la̱t kä Junub Sudan kɛ ta̱a̱ yɛ wän. Bɛ loc kä Jubɛ mal. Ɛ kecdun na loc ni Boor. Rɛy lɔkä nɔmɔ kɛ liw lakä jɛ. Rɛy ji̱ Kenya kɛ jiɛn. Ɛ kecdun la Boor. Jɛn ɛ cia nɛn ci kɛn ɛ guic kɛn tɛɛt. Ci wut tɛɛt inan ɛ lo̱k cɛ wä mɛn idɔŋ cɛ bi tuɔɔk. Wut dhɔk cɛ lar i̱ cɛn ɛ bi la̱t. Kɛ ɣöö ŋäc ɛ ŋɔak duŋ ɛ Nuäärɛ ɛ lar ba kuany. Kɛ ɣöö Nuääri ci kɛn ɛ ji̱ buɔth ti nhɔak kɛ baŋ. Ci mi gɔaa mɛn ci tuɔɔk. Tɛ̈rɛ ko̱r. Guäth kɔn diaal wuɔcɛ kɛ thi̱n. Kɛ wä na malkä Riɛk Macar ba lony soon. Ba lony soon. Kɔn bä mal ja beni. Irun bä raw. Bä raw tomorrow. Kɛ ŋa̱ jɛ cɛ ku thuŋ tööl. Amut jan wän kɔɔr, amut jan wän kɔɔr. Cɛ ku thuŋ tööl in te. Ni weny muɔt cɛ ku thuŋ tööl weny muɔt. Wee lɔ̱ŋ ni kä Bar Kadhal cɛ ku thuŋ tööl. Cɛ ku thuŋ tööl. Jɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛmɔ dee lar. A tɛr kɛ ko̱r. Kä yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛ yɛn nɔŋ luäk ci ɛ duŋ ram dɔ̱ŋ ɛ duŋ wi̱i̱ yɛt. Wee yɛt tha̱a̱ny ni mëë cɛ bä tha̱a̱ny jɛn tekɛ luäk ɛ dan pɛn mɛn pɛn ni gua̱a̱th ni gua̱a̱th thilɛ kuäär mɛ dee mɛ dee jɔk kuäär ŋak ruac thilɛ yɛ. Ɛ wi̱i̱ yɛn ŋun. Mi ŋa̱ckɛ yɛ ɣöö ti yɛn kɛ ɣɛɛ ca yɛ bi yurikä. Nɛy ti ŋa̱ckɛ ci cuɔ̱ŋ bakä yurikä. Ɛn jɛn ɔ. Jɛn ɛmɔ dee pek thi̱n ɔ. Rial ni ro̱o̱kä. Ɛ kɔn cia cuoth muun. Salva Kiir a wä raar. Ci kɔn maar kɛ jɛ. Kɛ cɛ kɔn go̱r. Cɛ kɔn go̱r. Nyama tɔɔt ɛmɔ. Bia wä kä jɛ. Yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛ thieek kɛ jɛ. Bia ruac kɛ jɛ kɛ jɛn kuiyɛ. Thilɛ mi leny leŋu ti diaal thukɛn kä ti diaal jiäkɛn. Ala duɔɔr mi jɛ thiak ɛ gɔɔy la wi̱i̱ a jiäkɛ. Kä kɛ luɔcdɛ bɛ wä gɔaa. Nyin kut ɛ kɔn gɔk wä kɛn diaal. Thilɛ mi la big deal. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱th ɛ kac bä. Kɛ ɣöö la̱tkɛ kɛ kɛ ka̱a̱cni dee la̱t bä rɔɔdɔdiɛn. Dee wi̱cdu wä la̱th wi̱i̱ duŋ kä rɔɔdɔdiɛn. Cɛ dee a thuɔ̱k kɛn diaal. Ciɛ fɛk. Ti diaal la̱tkɛ ni kɛ kɛ kac. Kɛ ɣöö technology ca ŋa̱c dööp kɛ ŋɔak kɛ nan. Ɛn jɛn ɛ bi lɔcdu bi ɛ pal piny nyaatdä. Ɛ jɛn ta̱a̱ wec guur, wec guur bɛcɛ kɛ bɛc jiääk. Ciɛ wec mi tɔt wec Nuääri. Ji̱n kuäär Nuääri ci kɔn dee gua̱c mi naan kä duŋda luek. Mi tëë mi cä la̱r i̱ jiäk ɛn i̱ bi rɔɔdu, bi lɔcdu pal piny kɛ ɣöö thilɛ mi ku kɔn nööŋ gak. Kɛ ɣöö ben i̱ ji̱n kɛ luek. Mi dɔ̱ŋ tëë mi cä la̱r i̱ jiäk ɛn, I'm sorry. Jɛn ɛmɔ di ma ti. Ɛ jɛn ɛmɔ. Thilɛ ram mi go̱o̱rɛ gak kä jɛ. But jɛn dhin lɔcdɛ kɛ mɛn ca lɛt kä gat tɔɔna. Kɛ ɣöö ci lɔcdɛ puɔt, puɔtdɛ kɛ wi̱i̱. Ɛn jɛn. Gaat kɔ kä America. Gaat kɔ tin dap kɔ kä America. Kɛn ti kɛn kä technology. Ŋäc kɛn tin diaal ɛ lat kɛ rɔ. Ɛ mi ci gat inɛn ɛ la wee cär ɛ mi ci duɔl lat. Cäŋ gaat kä tin kɔn ɛ ŋäcä mi ci raan ɛ nɛn ɛ tɛmɛ bɛ jiök ji̱n tëë mi ci lɛl mi naan kɛ Facebook bɛ ciɛ lɛl ɛ. Ci ca ja lat kɛn ɛ. Gat a jiök cuɛ nyɔk ɛ läni nɛ. Lo̱k kɛn ɛ. Nyin kɔn ɛ bi kɔn kɛ bä lat ɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö wi̱i̱dan ɛ kuiɛ. Kɛ kɛ ŋäc kɛn lɔw. Ci kɛn kɛ lät kɛn ti diaal ɛ ti. Ni kɛn ga̱a̱c kɛ lɔ̱ŋ kɛ ji̱ Africa ti ba ti bi ti jiɛk ti kɛn kɛ nɛn wä kɛn kɛ la̱t i̱ mɛ kɛn kɛ ci thuɔ̱k. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö riɛl kɛn i̱ wi̱cdun kɛ yɛn ci yɛn gɔ̱a̱r ŋa̱c. Kɛ nɛy ti ca go̱r i̱ ŋa̱ckɛ gɔ̱a̱r i̱ nɛy ti kɔ. Kɛ ci Kuoth ben ɛ, ci Kuoth ben, ci Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n mat ala kɛl kɛ technology. Ɛn täämɛ kukɛ lɛ wä mer kɛnɛ. Kɛn nɛy dee kɔn tekɛ technology ci kɛn wä mer kɛnɛ ɛn täämɛ. Mer kɛn pɛl ɛn ci kɛn ɛ ɣɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kui̱c kɛnɛ. Kɛ ɣɔɔ kɛnɛ kɛ ca̱r Kuɔth ci ca̱r yɛn. Ɛn täämɛ ci kɛn pɛl kulɛ wä mer ɔ ɛn täämɛ nɛmɛ. Ci kɛn pɛl ɛn ci kɛn ɛ mer ku kɛn ɛ lɛ moc kɛ riɛk. Wä kɛ na nyɔk jiökni ɣa̱c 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 ɣa̱c. Ala yɛn a mi ji̱ ram mi dee ti jiɛk la̱t mi ji̱ ram la kuäthä lam ni a kuäth inɛ ba i̱ kulɛ dɔl ba i̱ moc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö bi ca̱r ɛnan di wä lät ti gɔw, ca̱r ɛn di wä ca ti gɔw. Bɛ kulɛ bath bɛ ŋa̱cni ca̱r kuäthkä. Bɛ ŋa̱cni ca̱r kuël ɣöö di wä kual i̱ yio̱w. Bɛ ŋa̱cni ca̱r kä ɣöö di ti jiɛk wä poth. Bi mɛndan ɛ kula future kä ji̱ bɛ riap. A jɛn in dan ji̱ kɛn ɛ nyɔk ɛ lät lät kɛn ɛ idɛ pɛl pɛl. Ko̱ ci pɛl ɛn ci wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɛn ɛ bi luäŋ ɛ doth. Ɛn te ba nyɔk ni yɛ kɛ tiɛŋ ba yɛ tiɛŋ inɛ ba yɛ tiɛŋ inɛ ba yɛ tiɛŋ inɛ. Ci kɛ rɛc ɛ ci kɛ pier te ca yiath yiër te la tiɛŋ kɛnɛ. Ba mɛndan ɛ guic kɛ mɔ kɔc kɔc ba ja tɛth. Kä dɔ̱ŋ ɛ jɛn tekɛ ca̱r mi gɔaa bɛ tɛth bɛ mɛn da̱a̱n ɛ dee bɛ ca̱r ɛ gɔaa bɛ pɛl. Dɔ̱ŋ mɛn bum ni jɛn dɔ̱ŋ kui̱ ca̱rɛ. Bɛ cu te wanɛ ma thok mi bɛ luäŋ kɛ lɛt kärɔ̱. Jɛn da̱a̱n ci kɛn ɛ nyɔk lɛt kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Gɔaa ɣöö bi yɛn tekɛ wi̱c mi di̱i̱t. Mi ci kɛn yɛ wä jiök kä la̱t ɛn ɛmɛ la̱t ɛn bi raan wee ciɛ rɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tin kɔn lät jɛn kɛ kä kɛn yɛn i̱ cop guäthni tin kɔn la ŋɔak a la̱t kɛ thi̱n ŋa̱c jɛ piny i̱ buup bɛ rɔɔdɛ. Kuoth Nhial nyɔk yɛ kɛ ta̱a̱r ɛn te yɛn ɛ ti kä Africa wee yɛn nhial kɛn yɛn ɛ ŋa̱c. Cua nyinkun ti gɔw cua kɛ yɛr. Cua kɛ yɛr. Mɛn ca lat ɛ Dɛŋ. Bɛ wäni kɛ gua̱a̱dɛ. Dɛŋ Tɛth bɛ lɛt ɛ la jɛn. Köön nɛmɛ ciɛ bi luäŋ raan bi luäŋ jɛn ca gua̱a̱th. Ɛn jɛn. Rɔn both bol ci wi̱i̱ ɛmɛndan. Nyamɛ tɔt mɛ ci jiök thilɛ lɛl. Ɛn jɛn. Ala nyin Kuɔth. Nyin Kuɔth wäkɛ kɛɛl kɛ ji̱kiɛn. Nyin Kuɔth wäkɛ kɛɛl kɛ ji̱kiɛn. Inɔnɔ. Nyamɛ tɔɔrɛ mɛ mi tëë kä thaaidu. A jɛn bikɛ jɛ nhial kä thaaidu. Ko ci thaaidun cɛ pɛn piny. A jɛn ɛn bikɛ riɛt ɛmɛ raar. Mi bi duundɛ bɛ yar. Kɛ ɣöö ci tɛmdun yɛn nɛy dee kɔn ɛ ca ka̱m tɛm kä Junub Sudan. Ɛn raan mi ci wä nhial yar kɛ jɛ. Kɛn tɛm. Ɛn raan mi ci wä nhial yar kɛ jɛ. Ɛ jɛn Kuoth ɛn cɔal i̱ Dɛŋ. Ci ram mi dɔ̱ŋ ɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Mi wi̱i̱ nhial kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi ci lar jɛn yɛrɛ ji̱. Bi pɛn. Cäŋ ti nhial pɛn. Bi pɛn. Nɛy diaal ɛ kɔn in te bet kä tɛn thilɛ raan duɔ̱ɔ̱r mi luäŋ kɛ lɛn i̱ kapɛ jɛ nhial. Yɛrɛ na kɛ dup ti gööl ɛn tɛ ci kɔn ɛ ŋäc. A gat tɔɔl nan mi tëk ɛ thaaidu jɛn bɛ rɔn. Kä jɛn pɛn du piny. Cɛn kɛ mɛn ci pɛn piny. But puɔ̱nydɛ bi Kuoth ɛ jaat tik. Tin kɔn ɛ latkɛ. Kä Nyiŋ Dɛŋ ci gua̱a̱th thuɔ̱k kä yɛn ɛ dee cɛ moc kɛ gift. Jɛn cia nɛn ɛ cikɛ pɛn piny ni kä ruac Kuɔth. Ëë cɛ mëë cɛ ka̱m jur. Jur in tɛmɛ kɛn ci bɛ raar i̱ bi kɛn Kuoth bɛ lat jɔɔr. Liŋ ni ɣöö ɣɛy i̱ jɛn i̱ ɛ yiëë baaŋ mi te ni jɛ rɛy ɣɔaa ɣɛy i̱ thilɛ gua̱a̱c ɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ɣɛy i̱ tëë ŋu. Kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial ɛn tɛth go̱rɛ ɣöö bɛ duun ɛ naŋ. Bɛ luɔ̱c ji̱kɛ tëë ŋa̱th kɛ Kuoth Nhial. La ram kɛl ɛ wa nööni ni culture ni nɛn ti kɔ̱kiɛn cua kɛ kulɛ ben dööp kä Lɔw. Cua kulɛ wä tëë Kuoth mi dee pal. Lat kɛnɛ kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n lat kɛ rɔ jɔ̱ɔ̱r a ka̱n kɛ thiec. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cop. Mi ji̱ ram mi tekɛ lua̱ŋ Kuɔth, thiecni Kuɔth a ben ji̱ nhiam kä ti diaal. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cop, kɛ ɣöö cɛ tin kɔn ɛ ci lat cakɛ liŋ kä cakɛ nɛn. Kuäär ɛ luäk, kɛ ɣöö a cien bi tɛth, kɛ ɣöö cɛ bɛc. Kui̱rɛ naan te. Kɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱n ni kä ruani kä ciaŋdu kä ruaadu bi ro̱o̱du kuiɛr jɔ̱ɔ̱r. Ɛ ci ma̱a̱r rɔ̱diɛn. Kɛ thilɛ gua̱a̱ ŋuään kɛ li̱w jiäkä. Kɛ li̱w jiäkä thilɛ gua̱a̱ ŋuään, thilɛ gua̱a̱ ŋuään, thilɛ ram dee la tɛ gua̱a̱, thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö bi kulɛ pal kä ruaadu ji̱n Kuoth Nhiali ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cɛ nɛn. Ci ɣän tɛth lɔcdä kɛ ɣöö mi cikɛ guic kä jur. Kä kɛ liŋ li̱n ni lat kɛn Kuoth jɔ̱ɔ̱r. La ɣöö ci Kuoth thil gua̱a̱ cuŋ thi̱n bɛ ŋa̱c Kuoth gula Kuoth a. Ɛn Kuoth a nɛmɛ. Kuoth a nɛmɛ. Kuoth a nɛmɛ ɣän ɛ cuŋ ɛ kudu. Go̱r Kuoth luny kä kɔn ji̱ki. Tin ci rat rɔ̱diɛn ciɛ dɛp. Kä ci duŋ ram dɔ̱ŋ ciɛ yɛr. Kä lät rɔɔkä tɛ lɔcdu kɛ ɣöö bi rat rɔ̱diɛn bi ɛ moc duɔ̱ɔ̱r. Kä ci rat rɔ̱diɛn ci moc kɛ riɛk bi tekɛ nyir kɛ ɣöö ŋi̱i̱c ɛ Kuoth Nhial cɛ ram mi te nyir cɛ go̱r. Luɔ̱cnɛ kä ŋut kɔn kä luɔ̱cnɛ kä Kuoth an. Jɛn mɛ dee lat jɛ jɛn gua̱ndi ni bɛ rɔn both bol ci ŋut ku cikɛ thuɔ̱k. Bi kumɛ dun bɛ jiɛn a walɛ. Bi te la lat bikɛ jiɛn a walɛ. Bi ten ci rialikä kɛ ɣöö te dee wä nhial kɛ ŋɔak bi nyinkun diaal bikɛ däk piny a walɛ. Bi cuɔ̱ŋ ni diɛl. Diɛl ɛn bä kä Kuoth ɛ jɛn bi tekɛ mal. Kä kulɛ dual i̱di ɛ bi wee duɔ̱ɔ̱r i̱ ɛ thim i̱ ba lɛl ɛ kulɛ jiɔ̱ŋ kat ɛ cur rɔ näk. Kä la wi̱i̱ tëëk mi ŋäci. I̱ ji̱n imɛn tekɛ Kuoth Nhial i̱ ciɛ thuɔ̱k. Ɛn jɛn Kuoth Nhial bɛ te wanɛ mɔ bɛ nyam a tɔt mɔ bɛ jop. Kä yɛn dhɔl diaal mi wee yɛ ruac walɛ kiɛ run cua thuri ni te kɔn cua kälɛ nööŋ. Thuri ni te kɔn cua kälɛ nööŋ bia kɛ com dɔ̱diɛn. Kä wiakä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bi yɛn report. Kɛ ɣöö thurä mɛn danɛ ca nööŋ a cuɔthkɛ. Thurä mɛn ca nööŋ a kua bɛn dɔɔn a ca lɛ nyoth. Kä yɛn nɛy dee kɔn ɛ thieekä jɛ wiakä jɛ. Bia wä la̱r ɛ ɣöö thilɛ riɛk. Thilɛ mi yiɛri kä nyinku. Ŋot kɛ mi nyinku diaal bikɛ la̱t ɛ fɛɛr cikɛ ta̱a̱ wän. Cu diɛɛr. Mi ci nɛmɔ la bee mistake la bee ciɛ duer. Duer ca̱ŋ kɛl ca la̱t ni. Nɛy diaal in kɔn in tekä ti ci tɔ̱tɔ̱ni. Nɛy diaal la culture ya lät wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn wec ɛmɛ mɛ ti nɛy thi̱n. Tëëkɛ nɛy ti kua gaat a biethin. Ti tiaani ba gaat ba kɔ yar. But cakɛ lät cakɛ nyoth. Cakɛ nyoth. Ɛmɛ cɛ dee pɛl ɔ jiɛk kɛ jiɛk mi jiɛk la gua̱n ɛ kɛɛliw kɔmpɛn ɛ kɛɛliw la gak kɛ ni. Kä ba yio̱w diaal ka̱n ɛ kum. Kɛ ɣöö ca go̱r ba nyuɔth. Nɛmɔ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö yɛn i̱ dee kɔn ɛ lɛt kɛ kɔmpɛni ti yiëë tɔ̱tɔ̱ni tiɛɛt ɛ nyinkun. Ɣöö ca go̱r ba mi jiääk kä ba nööŋ ɛ ba ŋa̱c. La ka la̱t kɛ kɛ piny. Yɛn ɛ ku yɛn lɛ nɛn tɛmɛ cia nɛn ni kä duel kunh ɛ ɣöö mëëdan ni duel kuɔth ɛ guäl ben ɛ kɛ ɣöö pɛɛc ɛn ɛ na cäŋ ɛ ben a cäŋ ɛ jiäk. Bëë kɛ ɣöö mac ɛ gaat dhɔɔl ɛ kɛ ni ŋuni pɛl kɛn tɛn. Ku thuɔ̱k luɔc thukä ku kac kac kɛ guäthɛ. Rial ni rökä kɔn ti kɔn kɛ ŋut mi ben ni mɛɛr kɔn wɛri. Mi ca mi jiääk mat kä mi jiääk. Lathkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ guäthɛ. Ɛn jɛn ɔ jɛn dee lat. Cɛ wee ɛlɔ̱ŋ kä jiäkni lɔcdä kɛ mɛn ci tuɔɔk. But thilɛ ŋu bä kuäär nhial. Ɛn cɔl i̱ Dɛŋ Tɛth bɛ kä la̱t ɛ jɛn. Bɛ wä lɔc gat kä mɛ tɔtɔ bɛ jakä kɔc. Bɛ wä lɔc nuääri bɛ kä ŋi̱eec kɛ future in. Bɛ ti diaal bɛ kä la̱t ɛ fɛɛr. Bɛ wä ni kä dee ni dɔɔr mi kɛ ko̱ri ɛn tɛr bɛ wä nhiam rɛy ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba kɔn pal cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Kuoth ɛ te nhial ɔ mɛn pal ɛn pal kɛ kɔn ji̱n Kuoth ɛ te nhial ɔ. Wer nhiam rɛy ni diaal. Ɛ nɛy ɣöör kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋda kä Jinubä Thudan bi nɛ lɔ lat ɛ la gaat Jinubä Thudan. Ɛ ram ɔ te dhɔrɛ kä nɛy diaal ɛ ci moc kɛ wi̱i̱. Ɛ kuäärä te dhɔrɛ kä ruaadɛ. Ɛ nɛy pal kɛ Jinubä Thudan kɔn gaat Jinubä Thudan bi nɛ lɔ ruac kärö. Bi nɛy luɔt ɛ solution ɛ lɔ jek. Jɛn kä ruaadɛ ba thiec ɛ mut jan wen kɔɔr. Ɛ jɛ la palä mɔ. Kömɛn ca lät kä kɔn ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n cɛ bi mɛ ruëëc. A ɣöö ca nɛy ti ki̱ni ti jiɛn da̱ŋ rɛw näk kɛ one day. Kä ca nyɛl. Ca nɛy ti 1 million ca kɛ näk kä Nuääri kä ca nyɛl. Wa lar ɣöö tëëkɛ ma jut da̱k kɛl mi ca näk. Ɛ jɛn yian kɛ gaat ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti tekɛ gɔ̱a̱r kä tekɛ ko̱r kä tekɛ ŋu. Jɛn yian kɛ käm. Kä ca gaat diaal lɔ waŋ ca kɛ nyɛl. Kɛn tɛmɛ kɛ kɛn gaat tëë ca waŋ kiɛ ŋi̱i̱c gua̱ndɔɔŋnikiɛn waŋ kɛ nyɔk tɔ̱ni tɛ nɛ kɛn kɛ. Gat tëë tɔt ëë ŋuɔ̱t kɛ ni liɛkdɛ pan kä jɛ. Kä Walgak. Tɛmɛ gua̱ndɔɔŋnɛ jɛn in kɛn raar. Bɛ te kɔ̱kiɛn bɛ nyɔk ɛ näk ni ma bo̱o̱ dhɔl. Cɛ gat ëë näk ɛ baŋ cɛ guic. Thilɛ gua̱ndɔɔŋ wä kɔn thi̱n. Naŋ ni rɔ. Naŋ ni rɔ. Ma ci wen kalaŋ. Ci gɔ̱a̱n ɣöö ba i̱ ben cuɔ̱ŋ pa̱a̱r. A ba i̱ ben nyɔk kɛ duäc cɛ ca i̱ näk kɛ yɔt i̱ kuɔr ji̱ mëë ca lät kä Ga̱a̱c Tut a ci tuɔɔk. A ci tuɔɔk. Näk ni jɛ ma bo̱o̱ dhɔl. A ci näk ni jɛ. Kɛnɛ ma tuut ɛmɔ. Näk ni kɛ kɛ ci kɛn yɛ kui̱c. Kɛ ɣöö kum mɛ jɔak mɛ dɔ̱ŋ yɛl a kua̱r ɛ bä wun ɛ. Cia kuäär wundɛ bath. Yɛn ɛ luk ba yäk. A ci ruec juɔcɛ kä raar ɛn gatdɛ. Kɛ ci juucni yɛ cɔɔr juɔcɛ ni kɛ jɔk. Jɛn ɛmɔ dee lat. Ŋa̱cɛ bi Dɛŋ Tɛth bɛ kɔn ri̱c. Bɛ kui̱dɛ lat ɛ jɛn. Cɛ thil mi ba la la̱t. Duŋ nan kuä guic. Bikɛ guic ni kɔn. Bɛ gaat kɛ ku da̱a̱ kä jɛn. Bɛ tin wä kɛ tin tëk bi jɛn bikɛ kui̱ cɛ kɔn thil luäk bɛ te diɛn ban la lat kɔn cɛ na dɛk. Ɛn jɛn ci kɔn bi la riet kä ka̱n ŋa̱c bä ti lul bi na lɛ wi̱i̱ kɛ cɛ thil cɛ. Ja̱a̱ŋ ɛ kɛ nɔŋ nɛnɛ. Ikɛ kɛn kɔŋ nar ja̱a̱ŋ ci kɛn kɔŋ nar. Ŋun dɛm böŋ ɛ jɛn kɔk kɔn. Ɛ jɛn kɔk kɔn. Kö ci kɔn kui̱c kɔn kulɛ ben nɛn. Ɣöö duɔ̱ɔ̱r mëë cɛ lar i̱ ɛ thuɔ̱k. Cɛ lar i̱ bi nuääri bikɛ wen i̱ dee tet kädɛ. Kä ci nuäär bi wä dee tetdɛ kɛ te nɛɛni ti kɔ̱ŋ bi nuäär dee tetdɛ kɛ te pua̱nykiɛn kärɔ̱ kɛ nuääri. Kɛ ɣöö bikɛ rɔ kulɛ nɛk ala kɛn kɛ ɣöö lɔcdiɛn läthɛ pɛrɛ. Bikɛ rɔ kulɛ thuk kɛ la ɣöö kɛ kɔn ci nyɛ ŋuŋu ca rɔ tiɛc. Bi Kuoth kulɛ wä kɛc. Bi Kuoth kulɛ wä kɛc. Kɛ ɣöö nuäär mi te kɔɔrɛ kɛ ɣöö i̱ bɛ nuäärä diɛn nɛk ba dhil nɛk. Ɛ mut ja̱a̱n wen ɛ kɔɔr. Ɛ mut ja̱a̱n wen ɛ kɔɔr. Kɔn ci nɛy bi mɛn surrender. Mɛn ni cäŋ ɛn jɔk. Ba nɛy dɔl ɛ nɛy diaal kä bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba nɛy luɔth ɛ nɛy diaal. Ba nɛy dɔl walɛ i̱ thaar bi nɛy cuɔ̱ŋ ala kɔn. Ɛn jɛn. Bä nac. Wa bɛ nyɔk thin lɛ bɛ bak. Ca rɔ näk, ca rɔ näk nɛn. bɛ lo̱k jɛ kor ɣöö bi kɔn gan jɛ gɔaa. Kɛ cieŋ Nuäär tëë wal kä mëë bi ciaaŋdan loc thi̱n ɛ gɔaa. Nɔmɔ kä lo̱k jɛ go̱r ɣöö bi kɔn da̱ŋ ŋi̱eec ɛ gɔaa. Kɛ cieŋ Nuäär tëë wal kä mëë bi ciaaŋdan loc thi̱n ɛ gɔaa. Nɔmɔ kä lo̱k jɛ go̱r ɣöö bi kɔn gan ŋi̱eec ɛ gɔaa. Kɛ cieŋ Nuäär tëë wal kä mëë bi ciaaŋdan loc thi̱n ɛ gɔaa. Cɛ gɔaa, cɛ kɔn thuɔ̱k. Bä ku gäk tëëkɛ mi ci ruëëc ɛmɛth. Ɛ riɛt mi cɛ cä lar wän bä, but cɛ ruëëc. Ruac cärɛ mi cɛ wä kɛ juɔk kiɛ juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw. Tëë dhɔl cä liŋ ti ci gak. Kä ŋa̱t gua̱a̱mi kä Europe tin gak kɛ kui̱ ŋa̱ŋ nɔm ni kuäär kä ŋa̱t kä tuaari. Mɛn dee lueek yɛ gaat kä ciɛ mɛn cä lueek ni wen kɛ kui̱ nyam ɛ tɔɔt ɛmɛ. Kɔn ti kɔn ko̱r. Ti kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Cäŋ nani ji̱ raan mi ti nɛn kɛ kä jiɛk lɔcdu kɛ mɛn lat kɛ kä ciɛ muɔɔri. Ta̱a̱ ci jiath kɛ lɔcdu. La Kuoth buɔ̱mɛ nööŋ ni nhial bɛ wä ka̱m dämuɔɔr. Dämuɔɔr ɛ lɛ duɔ̱ɔ̱ri. Bi Kuoth buɔ̱mɛ te lɔcdu. Bin kulɛ nan kɛ jɛ la kɛnɛ bɛ wä lath lɔcdɛ muɔɔr. Bɛ dämuɔɔr wä gaŋ kɛ jɛn. Bɛ mɛn gɛɛ yɛ bɛ wä tul jɔ̱ɔ̱r. Ta̱a̱ cia bändɔɔr kɛ jɛ mɛ. Ɛ ci Kuoth yɛ lueeny cɛ yɛ nööŋ rɛy wec mi cɔal i̱ Europe. Ci tha̱a̱ŋdu li̱w yiër. Ci ten cɛ ŋun in Kuoth Nhial cɛ yɛ bɛ ŋuɔl raar. Cɛ ten bɛ ben nyɔk ɛ kɛn cɛ kɛ naŋ kä thi̱ji̱ni. Yɛn nɛy dee kɔn in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ŋa̱t i̱ ten ka̱n raan yɛn. Gaat kä ma lat i̱ yɛ. Ala puɔ̱ny tuaar kä ciɛ jɛn ɛ bäkɛ yɛ kä Europe. Duŋ ɛ jɛn tuaar dee raan cu tuaar dee wec ɛn dap jɛ thi̱n. Bä yɛn kɛ ɣöö kɛ yɛn nɛy ti ci yiic. Thilɛ gua̱a̱th jek raan education thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th jek raan kuɛn thi̱n. Mi cäŋ kuur rɔɔdu wä kuäli kä di rɔɔdu moc mi cam kɛ ti kɛ dämuɔɔr mi ro̱t ti kɛ muɔɔr mi kän mi thil luaŋ. Kä ci duɔɔr dee luäŋ kɛ dɛɛŋni kulɛ ben ɛ gua̱a̱th mi ko̱r di muɔɔr bɛ lät kä duɔɔr. Di dämuɔɔr mi tɔt di yɛ lät kä duɔɔr. Gaat kä mɛn di kam yɛ la luäk. Wä jɛ tɛɛri rɛydun. Wä jɛ ɣöö ci ŋakä leny kɛ diit pa̱nykiɛn cakɛ Kuoth. Cɛ kɛ gɔ̱r lo̱cni nath, cɛ kɛ gɔ̱r kä ŋi̱n nath. Kä jɔwä naan ɛ lat kɛ ŋɔak ciɛ kɛl. Ci Kuoth ram ɛmɔ cɛ moc kɛ marka ŋa̱di, microphone. Cɛ i̱ moc kɛ microphone mi gɔaa mi cɛ riny. Cɛ ram ɛ cɛ microphone ɛ cɛ cum. Thilɛ ti gɔw ti cäŋ cɛ duɔ̱ɔ̱r car cɛ bi bɛ raar kɛ cɛ ŋuäk dee yɛn. Ɛ car ɛ bä Kuoth Nhial ram ɛmɛ mɛ cɛ moc kɛ ŋuäk mɛ bɛɛrɛ. Mɛ lat ŋuak ɛmɛ mɛ kuɛn ŋuak kɛ jɔw mɛ gɔaa. Ɛ ŋuɔ̱t ɛ bä jɛn Kuoth Nhial ŋun kɛ mɛ thilɛ mi lɛny ɛ ji̱ yɛn diaal kɛ yɛn yet. Ɛn mɛ lar ɛ yɛ. Cua rɔɔdun moc kɛ gem. Ci gaat manikun ti wi̱c ti ci kɛn ko̱r bi luäŋ. Kɛ ɣöö ba yɛ ben jek nyieny yɛn kam liŋ li̱ni. Pa̱nykɛn nyieeny gua̱a̱m thilɛ kɛ kuak. Kä guic kɛn i̱ yɛ dee yɛn kɛ moc kɛ moral. Ram ɛ duun ɛ kuëthɔ. Ram ɛ kuëthɔ. Palɛ jɛ kuëthɛ. Kɛ ɣöö jɛn muc ɛn ca kamɛ kɛn tɛmɛ. Ɛ jɛn Kuoth. Ram ɛ tuarɔ kɛ nyin kɛ cäŋ tuarɔ kärɔa tuarɔ duɔ̱ɔ̱li kärɔa. Ji̱ ram ɛ guic ɛmɔ i̱ ŋak mi cɛ i̱ leny. Cu nyuri. Ɛ jɛ dee lar yɛ ma gaat kä dee yɛ läŋ cua rɔɔdun moc kɛ gem. I̱ cieŋu gaat manikun ci kɛn ko̱r bi luäŋ. Gaat manikun ci kɛn ko̱r bi luäŋ kä gaat manikun rin ti duari. Tin ca yɛn kä Libya. Tin ca yɛn guänh ti ca kɛ yɛn thi li̱eŋdiɛn kɛ yɛ ci raar rɔɔdɛ bi luäŋ kɛ liɛp kɛ 5 year. Kä thiec jɛn gua̱a̱n tëë thi̱n bɛ li̱w baŋ ko̱ bɛ guic i̱ ci cɛt ci yɛn te baŋ ɛnɔ. Cua rɔ moc kɛ tɛɛri. Thilɛ ram mi leny ŋa yɛn diaal fɛr yɛn. Ɛ jɛn tɔt mɔn ɛn ci ruëëc cua ruac nyɔk. I̱ tëëkɛ ji̱ keny. I̱ tëëkɛ ji̱ Bentiɛw. I̱ tëëkɛ ŋu kɛ yɛn Nuäär kɛl. Ŋäc yɛn ɛ kɛ bä yɛn dhɔr ɛ kɛl ɛ nakä ri yɛ ko̱k ɛ yɛn Nuääri. Cua rɔ moc kɛ gäm guɛcɛ ni mɛ di̱i̱t ɛmɔ. A jɛn bi Kuoth dhan mɛn ɛ yɛn rɔ a cɔl kɛ yɛn gaat dɛ̈ɛ̈ŋ. Mi wëë pa̱k a ci yɛn ɛ bä la lät ci dɛ̈ɛ̈ŋ ɛn da̱a̱n ɛ col yɛn rɔ cɛ bi ben. Bɛ yɛ nyɔk ɛ ŋool raar thuɔɔdɛ. Cäŋ cɛ yɛ jakä rɛɛt kɛ yiër bɛ yɛ nyɔk ɛ ŋool raar thuɔɔdɛ bi raar li̱w ba. Tiɛtdɛ rɔ. Kä yɛn nɛy dee kɔ̱kiɛn mi ɛ ram mi lat ni ɣöö nɛnɛ. Ana ca nɛk kɛ ja̱a̱ŋ. A cäŋ kueth kɛ ni puɔ̱ny muɔɔr. Muɔɔr mi te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Cu bä raar kɔn ci ŋak te ca kueth ɣɔn. Bi duer ɛmɔ ma ca yieen yɛmɔ a Kuoth ni Dɛŋ bɛ wä kä ji̱. Kɛ ɣöö mɛ ro̱o̱t kɔn ɔn tɛmɛ kɔn Nuääri ci kɔn ro̱o̱t baaŋ ro̱o̱t kɔn kɛ ɣöö lökɛ kɔn jɛn ɛ cia nɛn mɛ da̱a̱n. Kä ma kuec lueth yɛ cäŋɛ ni nɛy ɛ tɔ̱rɛ tekɛ POC ɣöö cakɛ bi cɔl i̱ bia böödɛ. Kɛ ŋa̱a̱n in tëë bööd kä Jalap. Cikɛ kɛn ɛ tekɛ POC. Ɛn i̱ kɛn tëë bööd kä Jalap. Tëë kua wec lɛ ŋuk kä mi kua kɛ lɛ pen bä raar ɛ bikɛ ben bööd. Ɛŋu bi kɔn ɛ kulɛ la̱t ɔ? Mi ci guur jiɛɛn cɛ loc kä ja̱ŋ. Kä bi ram ɛ mac kɛ dhɔr ɛmɔ. Bi ram ɛ nak kɛ gat ɛmɔ. Bɛ bɛ lar ɛ yio̱o̱k dhɔr a ca mac ɛ ŋak. Kä biɛ bɛ lar ɛ kɔn ciɛ ŋak. Kɔn kɛ kɔn ciɛ ŋak bä ti bä ko̱r a tɛr. Bi wut ɛ cɔl i̱ Dɛŋ Tɛth. Bɛ ko̱r ɛmɔ bɛ tɛr ɛ jɛn bɛ tëri. Mun Nuääri nɛmɛ ram mi jak kɛ kä naŋkɛ. Ram mi jak rol Nuääri nɛmɛ kä naŋkɛ kɛ tetdɛ. Bi Dɛŋ Tɛth culi kä kɛ kuɔr kä ba dhɔr kɛ dueer. Kɛ munda ɛ mundiɛn kɛ Nuääri ci mun ram dɔ. Ciɛ muɔɔri ɛn kueth kɛ kɛ ɛn cäŋ ɛ jɛn puɔ̱ny gua̱a̱r. Mi tëë kä ja̱ŋ dee kueth ɛ bä rɔɔdä mat yɛ kueth ɛ yɛ ciɛn ɛ dee lar i̱ dämaanä. Ta̱a̱ kɛ wat kä ti ti kɛɛl kɛ jɛ ja̱ŋ kä lökä kɛ lökä ni kɛ lökä ni raan. Kɛ ŋa̱ jɛ kui̱c ɛ rɔɔdɛ. Ɣöö biɛ lar kɔn ciɛ ŋak ca nɛy dee kɛk ti kɛ duer. Bi Kuoth ni Dɛŋ Tɛth bɛ ji̱ jiäk ɛn gua̱a̱th ti thi̱n. Nuääri tin ti kä ja̱ŋ ɛ kä kuethkɛ. Kɛ ɣöö jɛn cia nɛnɛ ci ja̱ŋ ɛ lar Gäräŋ cia lar Nuääri ca kɛ näk. Kä Nuääri nakä ni kɛn tɛmɛ. Mɛni mɛ nakä kä wä köömɛ nakä kä baŋ. Wakä näkä Nathɛr nakä kä baŋ. Kumɛ ci kɛn ɛ pal nɛy kɔn ja̱a̱ŋ kɛ kɔn cam yio̱w kɛ tɔ. Thilɛ mi jiäk kɛn ɛ kɛ Nuääri kä tɛɛrɛ kɛn mëëdan kɛn tɛmɛ wakä näk ni dho̱r tin tekɛ thi̱n. Ci ja̱ŋ ɛ lat kɛ lɛpdɛ kä ɛ ja̱ŋ mi ruac ji̱ lueel ɛ lä. Mi ca pöödun kueth yɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ a yɛ kuethkɛ. Mi ɛ ji̱ Nuäär ma rɔɔdu yɛn ɛ Nuäär ɛ lat ɣöö ca dhɔr yɛn bi däk ɔ. Bia kulɛ kueth ni jɛ ram mi dɔ̱ŋ ɛ jɛn bɛ tɛk gua̱a̱r ri̱t ɛ rɔɔdɛ jɔk ɛ jɛ mɔ bɛ luny kä yɛ. Cia nɛn kä ja̱a̱ŋ la lat ɣöö ram ci Nuäär ɛ ɣɔr a yiankɛ. Ram ci Nuäär ɛ ɣɔr a nakɛ. Bi yɛn kulɛ bɛ loc kä yɛ rɔ kuc i̱ kɛ kɔn ciɛ ŋak kä ca nɛy dee kueth i̱ biɛ tɛɛr ji̱ ram mi dɔ̱ŋ. Ti kɛ duer. Mat ni rɔɔdun yɛn can ti ca ɣɔaa wi̱i̱ni ti gööl ɛ ja̱ŋ mi cɔal i̱ Salva. Mat ni rɔ bi yɛn cieŋ kulɛ wä la̱t. Mat ni rɔ bia Salva kulɛ wä juɔc jɔɔr. Mat ni rɔ bia Dɛŋ Tɛth i̱ gɛr yɛ raar yiër. Bi yɛn ɛ cɔl i̱ wecɛ ti yɛn thi̱n bɛ mɛckun naŋ bɛ kɔ ka̱m gatdikun wi̱ni ti ti kɛn thi̱n bikɛ ja̱ŋ juɔc raar. Kɛ ciöt bum kä lɔaacdun ɛ ci yɛn ɛ la̱t guänh ti ti yɛn thi̱n. Cua kuänh rɔɔdun. Thilɛ kɔn ŋuk kɛ ciɛ manidan ti kɛl kɛ ja̱ŋ. Cua ji̱ car kɛ wat kɔn cikɛ wat kɔn. Thilɛ ji̱ maar kɛ raan mi tekɛ jɛ kɛl kɛ ja̱ŋ thilɛ for good kä kɔn Nuäär da̱ŋ wäl bäkɛl. Thilɛ kɔn wat kɛ kɛ cikɛ wä kɔ for good kä ci Dɛŋ a lar wal banɛ dɛk piny kɛ kɛ. Lat ni puɔ̱ny Dɛŋ kɛ lɛpdɛ cikɛ kɔn dee a ben dɛk tɔni ma ta̱a̱ kɛl kɔ ciɛ marɛ tini ba te kɛl thilɛ. Cua rɔɔdun däk. Yɛn gaat nɛn ti naath ɛ kɛn yɛ la kuay tɔ. Te bi wec ɛmɔ lɔ lat. Kɛ ci nɛy ku thuŋ dɔm. Kä bi yɛn kɛ lɔ dap. Kä nɛy dee ci jiɛɛn tɔn. Cua rɔ däk. I̱ ci i̱ gua̱a̱r i̱ ɛ kuäär mi näk na kä Salva. Ni ɛ ɣöö bi ben kuëth ɛ ba i̱ ben guic ɛ mi wa̱a̱ kä lɔc Nuääri diaal ɛ tɛ̱. Ram mi ti ciɛ man ni kä Salva kä ɣɔrɛ ni ciɛ man ti kä Salva. Mi ca wee ben raar kä Facebook. Dee ja report nɛy diaal. Dee report nɛy diaal duŋ wä lɔcdɛ kä lɔcdun diaal. Dee report nɛy diaal. Dee a kulɛ ŋa̱c ɣöö ca lo̱k. Kɛ ɣöö tëkɛ lät yɛn kä nɛy yɛn gaat kɔ jiäkä. Mëëdan pal nɛy kɛ kɔn dee yɛn yiër rɛɛt kɛ mal. Kui̱nɛ kɛ yɛn ɣöör jäŋkä. Mɛ cɛ mɔ an tämɛ wec mi cɔl i̱ ba tim. Mi wä mɛn kɛ ka̱m raar yiër kɛ yeli. Ɛ tɛl mi tini nɛn dee kulɛ ɣɔr ja̱ŋ. Kä liɛth ɛn daan ti kä ba tim ɛ jɛn ɛ cam kɛnɛ kɛ ja̱ŋ. Ɛ tɛl mi tini. Ram mi ja̱ŋ na kä bi te rɛy yiër. Ɛŋu dee ɣɔr ɛmɔ? Dee dhil kueth. Ciɛ big deal dee kueth. I̱ kɛ ciɛ mari bak ɣɔr bi dɛŋ tɛth i̱ jac ji̱ ram ɔ. Bi dɛŋ tɛth i̱ jac. Ɛn jɛn ɔ. Ɛ jɛn danɛ ci ruëc. Yɛn cua kueth i̱ ji̱ ben tiɛ wä ji̱ wä neth kä ɛ jɛn thok jäŋ kä nɛ bä kä yɛmɔ. Ram mi ruac inɔ jɛ ruac inanɛ ca lat ɛ wut mi cɔl i̱ ma bo̱o̱ dhɔl i̱ bikɛ wä kä dɔk. Dɔk pua̱nykiɛn ti kɛn kɛ ji̱ kumɛ. Ti la dɔk ti te kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Bikɛ kulɛ wä nikä. Mi wä dɔk ni kɛ juɔc raar kui̱c mi bikɛ wä ni bikɛ bɛ lɔkä. Wec ma bo̱o̱ dhɔl kɛ cɛ na juɔc. Hey. No. Matdä ni rɔ yɛn gaat dɛŋ tɛth ɛn tin kɔn bi cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri tɛr matdä ni rɔ. Cua kunh rɔ ciɛ ŋak bä ɣän i̱ buɔ̱m ɛnɔ. Bɛ mal te kɛɛl kɛ yɛ gaat dɛŋ. A liak kɛnɛ puɔ̱ny wen ni kɛ jɛ. Ji̱ dɛŋ tɛth mi la mal, mi la mal a diaal, mi la pal a diaal, diaal kɔn mɛn. Tëë ci dap kɛ nak gɔ̱a̱ŋ. Wet lɔc gaan kɔ thiapɛ gatdɛ ci cak kɔ. I̱ bi lo̱ a do̱w. Ri lɔcdɛ ni a wääri. Mocɛ kɛ wisdom biɛ moc kɛ car kɛ ɣöö bɛ wec gua̱n bɛ lät ikä. Ni kä nyɛrɛ mɛn a dhɔɔl. Ɛ kä ci dup kɔ guur kɛ kɔn cakɛ pek ɛ cɛk. Ji̱n Kuoth ɛ lät ŋuani diaal kɛ carɛ. Wee rɛy lo̱cni gaan kɔ tin kɔn bi thuɔ̱k lɔ la̱t. Ma lo̱ckiɛn kɛn diaal ɛ kɛ cɔɔr ro̱o̱diɛn ni kɛ kɛl. Woc kɛ kä ŋaŋ nuamni diaal ɛ ti. Kä bi ti kɛl ɛ gat tɔt ɛmɛ köp bi lɔcdɛ kɔc. Jɛn ɛmɛ dee thiec ɛmɔ. Amut ja̱a̱n wen ɛ kɔɔr. Thiec nɛni juc kɛ ɣöö a juɔc kɛ ja̱ŋ. Kä bi ti kɛɛl kɛ kuäär a kɛnɛ gaatkɛ. Rɛy thiec jiɛn in ti kɛ thi̱n. Buɔ̱ɔ̱tkiɛn diaal yiër kä bikɛ gaŋ. Mɛni cäŋ in jɔak. Kä ɣöö jɛn ji̱n. Lät ŋɔaani diaal kɛ ca̱r. Thilɛ mi dɔ̱ŋ bakɛ la̱t bakɛ guic ni ji̱. Kɛ ɣöö ci nɛy thöl thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci pal thil kä ci nɛy thil mi ba luäŋ ɛ köki. Kɛ ɣöö jɛn duer ëë ci tuɔɔk ni wal kä gua̱ndɔɔŋnikɔ a lɔcdu kɔc kɛ kɔ. Dee moc kɛ buɔ̱m lɔaac kɛnɛ pä lɔaac piny. Moc nɛy kɛ dhieel kä ti diaal ɛ nɛn nɛy kɛ. Teni kɛɛl kɔ kɔ rɛy riɛkni diaal rɛy buath ɛn ti nɛy thi̱n. Lɔcdu kɔc kɛ kɔ dɛŋ tɛth. Luny ni nɛy pɛla. Kuö wɛt pɛla bi nyɔk luny nɛy. A liak kɛnɛ puɔ̱ny wek kä ji̱ ka mal bek kä kɔn diaal. Rɛy warɛ mɛ kɛ lɛ wi̱ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ciötdu kɛnɛ ciöt go̱o̱kädu mëë ci nöŋ wee mëë ci waŋ mëë ci nɛn kɛ waŋdɛ. Inɔnɔ. Biba. Nuɛri böö diɛw. Nuɛri ŋundɛ böö. Nuɛri Doctor Machar biba. Nuɛri wi̱i̱ yɛt biba. Ɛn ni thank you.